Pa análisis i opinion. Entrevista ku. Pa informá bo den tur tópiko. Entrevista ku. Obhetividat ta nos mishon i nos vishon. Entrevista ku. Polítika, farándula, aktualidat. Entrevista ku. Hunando bo konfiansa. Entrevista ku. Di tur un poko. Pa análisis i opinion, entrevista ku. Pa informá bo den tur tópiko, entrevista ku. Obhetividat ta nos mishon i nos vishon. Entrevista ku. Polítika, farándula, aktualidat. Entrevista ku. Hunando bo konfiansa. Entrevista ku. Di tur un poko. Shonan bon nochi. Bon nochi pa tur hende ku ta sigui nos ku ta na Hulanda i un felis meidia pa esnan na Kòrsou. Mi ta bin un bei, permití mi djis djen la manera kaba lié wei riba mi amo. Djen la manera kaba lié riba mi ke mendi mi ta bezig ta share un rato asina aki den nos den nos diferente WhatsApp channelnan, anto tambe WhatsApp groupsnan. Kòrda bon, si bo sa, si bo ke promové kiko ta, si tin kiko ta bo tin bo ta bisa, ey, bo sa ki ta pasa ta drechi pa bosan laga bosan nenan sa e kos aki, laga nos sa. Laga nos sa, nos ta kompartí esaki. Nos ta kompartí hopi kos pa nos hendenan, vooral den e WhatsApp channel ku WhatsApp groupnan. Um, anto ta tur kos tin prijs, hoor. Tin kos tin prijs, pero tin kos ku nos ta hasi pa nos yuda tambe. Bo sa, tin kos ku nos ta hasi pa nos sostené tambe. Sharon, bon nochi. Ke mas tei? Ke mas tei kaba? Laga nos sa ke mas tei kaba. Nos tin kombersá awe ku lider di frakshon di partido par, lider di partido par, Quincy Girigorie, ex minister di Hustisia. Um, e tabata of e taurista ke men di hopi kos hurídiko bo por check kuné bo sa anto mi ta gosa kon e ta splika hopi kos hopi fásil i simpel no nos ta ban kombersá awe ku Quincy bo sa mi ke recap un ratu hopi pida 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 kosnan kon kosnan a bai i ta bayendo pa nos haña un bista mas mihó posibel. Promé ku mi ranka sali laga mi bisa bo ku mañan ku Dios ke mesun ora aki ocho or esta tres or di Kòrsou mi tin Parlamentario Francis ey mi a pone flyer otra bes, mi a pone su djadumingu sin ta klop. Francis Randy Lawrence e lo ta huntu ku nos akinanan mañan ku Dios ke. Ban sera konosí kuné, ban kombersá kuné, ban sa ken e ta. E mucha banda abou aki, mi ta puntra ta dikon mi ta tene semper bai di banda abou asin, si ta pa banda abou si ta traha. Ke mi hopi kos ku mi ta bin kombersá kuné. Mi sa ku mi ta den komishon IVVP, mi ke wak e komishon mas e ta den, mi ke tende di dje kiko ta su espektativanan, kiko hende por spera di dje komo parlamentario. Mi a duna parlamentarionan nobonan aki un tempu pa nan klimatisá, anto awor di aki mi ke mi ke ranka sali kombersá ku nan, sera konosí ku nan. Mi a sinti ku mi lus ta poko tiki aki. Asina si. Si, nos ta ban kombersá vooral ku esnan tiki mas nobonan aki. Segun mi tin kosnan ku no ta klòp, pero nos lo tende. Ok. Pa nos sa kiko ta nan meta den parlamento, kon bini nan skohe pa politika? Un gai ku un karera asina impreshonante manera nos tabata tin ultimo kema parlamentario nos tabata tin di MFK tambe lo da su nomber awor aki, Los Jabar. Un karera asina impreshonante, asina profeshonal. Hendenan opositor di dje ta app mi bisa mi ambu keda post pusha gai su post na gai su kontenido ta bon ke men di e kos aki mi ke krea mi ke yuda krea anto kisas un bia mas mi ta kana un tiki dilanti ku tur e kosnan ku ta tuma lugar riba social media pasobra nos ta purba na kana dilanti nos ta wara wak ken tambe ta ku e mesun ideanan aki pronto for di nos. Mesun djamars of sete djaluna, djamars tin Let's Talk Faith ku Marella, djaweps no lubida ku tin Spectrum, anto nos ta wak den simana segun ku Mukis duna espasio ku nos por harma un programa mas. Cesar Gonzalez, felis nochi of merdia dependiendo unda bo ta. Awe tin inskripshon di tumba, mi ta imaginá ku por ta nos tin ménos hende ta mira nos awor aki, pero mi sa ku mas awero e programa aki ta hasi dim. So mi ta pone kuensi bisa dos kos awor aki ku segun mi den último kuater pa sinku añanan aki bo no a tene na niun kaminda. Boso sa? Mi ta konta boso un kos. E promé komunikado di Quincy, um, Quincy no wòrdu, komo bo sa bo mi ta puntra bo esei, si no? E promé komunikado di Quincy, ora ku e gobièrnu aki a sinta, esta na 2021, te ainda pa ami ta e mihó komunikado ku mi a lesa den último añanan aki. Huntu ku Steven Cruz, nan a rekapitulá e shen dianan di di gobièrnu Pisas dos den un forma magnífiko. Anto kada bes ora mi lesa bèk mi ke mira kos i pasobra ami gusta mira facts. Mi gusta lesa kos ku ta bira redu òf skucha kos ku ta bira redu, no, facts. Ke men di e komunikado, promé komunikado e tabata un bon komunikado, stapsgewijs kada un dia ken a bisa kiko, kon e kos a kana. E kos ei mi ta pi purba hasi awor aki ku Quincy Grigori. Promé ku esei, laga mi yama un danki na e rekonosementu pa entrevista ku pa tur lokualnan ku nos ta hasi. Awe meinta mi haña un pida video di Dòkter Gilbert Seintje. Tabata un item di notisia ku a pasa na Planta Nashonal. Ama inosentemente m'a kòrta mi kos manera mi ta hasi tur dia. Anto m'a usa e lokual ku mi ta kere, ey, e pida ki tabata pida mas importante pa usa. Mi no por a maginá mi mes ku den un ratu di tempu e video aki por a bira asina ferfelu. Awor aki mi dilanti mi ta lesando 41.033 hende a wak e video aki kaba den E radat di ora ku e video ta pone aki riba nan meinta ergens di Hulanda nan bo ponele. Ke men di e e e engagement mas pisá tabata 11383 hende ègt keda wak e video den su totalidat. Mi no por imaginá mi mes ku nos tin asina hopi hende ku ke wak e kosnan aki pasobra un bes mas ta un item ke tabata na Tele Kòrsou den notisia dus ma mi di ya gewoon mi ta kohe mi pida manera mi ta hasi semper i sa pone lagando e fuente lagando tur kos keda para riba pero Blijkbaar, ma mi detesta parlamentario Jung a saka un, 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 un stuk ei harta señor Sanchez, mi de Charles Cooper reacciona riba dje, desbarata loke señor Sanchez a bisa. Disculpa mi si mi por ta trapó den su pia, pero simplemente mi ta purba na crea discusionnan rondó di politica riba e pagina aki. Quincy Girigorio ta ei. Quincy, con ta? Javier, feliz tardi na abo y feliz tardi na tur bo siguidornan tambe di entrevista cu. Maar iba bisa, Awor mi taba tuma maña. nota dje video plus algun dje reaccionnan. Sí, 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 sí. Esei ta Awor mi haña un, un WhatsApp, um, ta bisa mi ku Milena ta bisa ku bo ta tuma parti pa pa oposishon. Maar nan ke sa kon bahata yo ku nan tin su periodo. Awor di kon hende ke ta kòrda ku nan yo. Exactamente. Sigur, sigur. Ah, bo trobe, Javier. Ami ta, ami ta respetá bo den bo trabou. Um, maak me otro para, na mi usa e palabra contra otro, nunca contra otro como tal, eh, Sí, bo ta ma. skerpi, crítico, nos a debatí, discutí den tempo cu ami tabata den gobierno y bo ta skerpi, awor aki den oposicion bo ta skerpi, ama ma cu mi semper mesun cos contra gobierno. Mi ta bisa Bo sa si. kico, bo sa kico un pregunta cu mi a bisa mi ke cuminsa haci nos hendenan ora cu nan bini si cu mi, anto el a faya mi bia, pero mi ta mi ta mi cuminsa cu bo. Dia cu Enzi Girigorio no ta ey mas aki hopi aña, Kiko lo bo deseá pa pueblo di Kòrsou keda kòrda di e polítiko, eks minister, eks parlamentario? Ki lo bo deseá pueblo di Kòrsou keda kòrda? Komo un gai, nan bisa humilde, kapas, íntegro, inteligente, anto ku kurason. Esei ta loke mi kende kòrda di mi. Mi a Tur hende ku konosé mi djaserka sa ku mi a aseptá subi lista polítiko òf subi lista polítiko, sirbi komo polítiko pasobra mi ta kere den un kousa. Mi no ta hasi polítika pasobra mi tin mester dje, mi a hasié pasobra mi ta kere den dje i mi ta ainda aktivo pasobra mi ta kere mi tin un aporte di duna na mi pais. Anto mi ta trata di hasié diferente. Mi ta kòrda for di inisio ta tin hende ku a bisa mi, Quincy, pasobra kiko bo no ta un polítiko? Sí. E forma ku bo ta presentá, forma ku bo ta papia, forma ku bo ta hasi kos, bo forma di pensa no ta típiko polítiko. Anto ami tin problema ku esei tampoko. Pasobra mi no tin mester wòrdu rekonosé komo e mihó polítiko. Mi tin ku wòrdu rekonosé komo un hende ku pashon, ku a hasi su trabou di kurason. Anto ku tur hende sa ku el a para semper pa bèrdat, hasi semper lo korekto, bo por ta di akuerdo òf no di akuerdo kuné. Pero bo sa ku Quincy Gordon ta un gañadó, ta un gai limpi, ta un gai ku bo akusá di korupshon, nada dje konai, pasobra stret el a para semper den loke e ta ke. Mi ta keda abo ta bai den historia komo politiko ku mas hende a plak un kos riba dje i keda biba dentro kaminda e kos no ta kuadra atòl, no? Sí, un ridikules. Mi, ah, bo sa, mi ta bisa entretantu, kada un bia ku hende ripití e koi, e ta mustra mi kon poko e ta komprondé. Sí, sí, sí. Dus, entretantu mi ta bisa hende varios bia, please, bo sa stop di bergonsa bo mes. Bo sa kada bes ku bo ripití koi, bo ta mustra ku bo no ta komprendé nèt, nèt nada di kiko ta going on rondó di bo, ta bo mes bo ta pone na bergwensa. Hende ta kere ku nan ta pone ami na bergwensa di ripití koi. Entretantu mas i mas hende ta realisá ku ta un puru ridikules, anto ku hende ku ta ripití koi gewoon simplemente no ta komprendé un kos. I ami tin problema ku hendenan ku ta hasi kos pasobra nan ta nan ta pone otronan saka kosnan ku bo bisa laga nan bai, kosnan a pasa laga nan bai. Riba un hende ku a komentá esaki mes awe, un otro hende kòrd'el a bis'é ku bo ta kòrda tempu di Scott tal kos a pasa, bo ta kòrda bou di asina tal kos a pasa. Anto tin un kaminda ku nos tin ku laga bai pa nos por sigui. Anto nos por keda saka kos for e kashi kaba. Anto si nos wan saka kos for e kashi mi ta kere ku Como persona individual mi tin un kashi basta amplio, pero nos tin ku laga bai on. Ah, o sea, ami, ami ta bisa trobe. Ami cada bia ku hende ta escuela, mi ta puntra nan ki ama hasi robes. Paso tin dos kos diferente, eh. Tin un kos ku minister a hasi, anto tin kos ku a sosode ora ta minister ke no tin nada di ber kuné. E simpel hecho ta mi tin nada di ber kuné. Mi ta drumi na mi kas, ma ta atende djadumingu prome mi misa mi ta tende tal kos a sosode. Mi tin nada di ber kuné. Awor a resulta ku paso mi ta minister di e kos sosodé, a ke plak riba mi. O ya, Pero ku pero e hopi hende ta minister ora hopi kos a sosodé, nan plak riba nan. Pero simplemente ta un esfuerso di un partido polítiko spesífiko pa plak i label ku hende. Sigui ora anto hopi di nan siguidónan a kue tene. Anto e ta e sodedes, pero un bia mas e ta mustra mi ku e hende ku ta ripití kos simplemente no ta komprondé un kos. Tin hende ta bisa bo, nan ta destina di ripití kos ku es, bo tin ku bai será p'e koi. Di ku nan será pakiko? Nan no ta komprendé at all de ke se Quentin, mi ta recibi un pregunta ku mi sa adelantá ku ta un pregunta peligroso, pasobra bo sirbi komo ministro di hustisia because bo ta santo, bo tin ku bai ku nan, bo papia nunka mas den bo bida. Korekto. Bo ta kere si nos habri e kaso ei awor aki trobe? Tur hende sintá ta keda sintá? Mi no por kontestá e pregunta ei. Un kos mi por bisa sí, e tempu ei patras di kortina mi ta tin hopi diskushon ku e forma ku a atendé ku e kaso. Probe tin ku bo bisa, tin ku bo no por bisa. Pero a base di mi primimentu a atendé ku e kaso otro forma òf otro hende. So na mi bisa esaki klaramente, komo Minister di Hustisia bo por involukrá den un kaso. Simplemente e forma i e responsabilidat dje organisashon, mi a bisa PG mi no ta aseptá. Anto ora a atendé ku un forma mas profeshonal i mas mihó, e ora ei bo ripará ku hende kai será ke tipo di kosnan. Entonces tipikamente ta lamentabel, pero komo minister mi por mete den investigashon, mi por mete den e kaso, mi por papia sí riba na mi bisa e esfuerso ku ta hinka den e investigashon. Entonces sí, mi a sòri pa esfuerso wòrdu hinká atras di dje, anto ka yega na un resolushon. Anto e ta loke ta, mi pone así. Bo ta muchu bon gai, bo sa no? Bo ta muchu bon gai. Bo sa, Javier, mi na mi bisa esaki. Mi ta para pa un kos ora e ta kumini mi, ora e no ta kumini mi tambe. Mi ke ta hopi stret. Pasobra si bo disidi na abri boka papia, mi ta bole bisa segun mi, no tur hende ta keda riba e stulnan ku nan ta sinta awor aki, no? Tin muchu amigu. Exactamente. Laga nos laga e teinana pa evitá ku mi tambe ta ñami ku bishita inesperada mi por di casa of riba mi telefòn mane m'a yega ñami kuné kaba. Eh, of ku ku nasa riba social media mane ami ta ñami kuné dia naki, pero si es por es. Si. Quincy, m'a invitao pa nos ban kòmbersá riba wak kon kosnan ta bayendo, kon kosnan a bai den e periodo aki. M'a splika ora di e komunikado ei, bo ta kòrda e komunikado ku promé Korekto. Si, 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 sigur si. Koe tabata, mi ta kòrda mi ta pará Kanti kaminda anto ma app Steven Cruz mi di ku no hombre kos aki ta increiblemente bon hinka den otro ta ken a skibi koki meni mi tabata asina ma keda wow dje komunikado ei anto eigenlijk einan ami ta ami ta midi bastante dia di awe no a base di e kapasidat ei si mi ku un rato asinki por ehempel kas di Kòrsou unda pa abo kas di Kòrsou a start na mi kuminsá mesora tambe bisa ku Of mi ke pidi pa laga nos riba entrevista ku esnan, enton mi ta hopi nesei riba esaki, e diskushon ta keda riba Kas di Kòrsou, riba Hefmin, riba lokual ku ta pasa ideanan. Serka ami diskushon no ta bai riba famia, ni serka tata, ni serka ruman, ni serka mama. Ruman den kaso komo amtenar prima, pero nos ta mantené respèt pa famia den e kos aki. Mi ta bisa esaki públikamente, mi a traha hopi tempu ku Cali Manuel, mi ke pa Cali ta pará komo tata pa su yu awor aki den e situashon difísil aki, anke mi mes ta kuestioná e yu. Pero no bin meskla e kosnan ei serka ami, p'esnan ku ta bai komentá. Bo meskl'é serka mi, Mi ta yama bo ayo even goeie vrienden, pero bo no ta keda riba plataforma aki. Quincy Cas di Kòrsou, unda bo a ser konosí ku e kos aki? Bon, Javier, mi ta kere nos tur sa ku binti foi binti binti un problemanan a kuminsá den Cas di Kòrsou. Por sierto, trahadónan a manda un karta e tempu ei no solamente pa Prome Minister Pisas, segun mi rònt di òktober, pero tambe pa presidente di Parlamento. Por cierto, bon pa bisa Katia, nunca no a subi res di parlamento y parlamento no a yega te awe. Se ta prome cos, si, se ta prome cos cu mi ke sali cune, cu pa mi ta preocupante. Trahadornan di Cas di Corsou a manda un carta pa Minister President, pa President di Parlamento y pa Parlamento a yega. E carta ey nunca no a yega cerca Parlamento. Ta prome tema preocupante. Wow. Ocho tempo ei, anto ta bon pa mi kuminsá bisa Javier, mi ta mi ta hala mara un tiki na loke bo bisa awor den bo introdukshon, pasobra ami tambe ta bisa kos. Anto esei ta otro kos ku ami, wak tur hende ku konosé mi sa bon bon, ami ta papia di hechos, nunka mi ta focus riba hende, ami sigur no ta atendé kuenta di famia hende, mi ta respetá tur hende. Mi a bisa i mi ta ripití, nos komunidat ta chikitu, ora nos sali afó nos mester por kota den kara, anto mi mester por bisa hende semper, ami a papia bèrdat. Si mi a papia algu no ta bèrdat, bisa mi. Anto, riba bèrdat ami ta trata, anto ami no ta mishi ku famia, ku redu ke men. Redu ki ta pasa den kas di Kòrsou, ken a tende ku ken, no bin serka Quincy Gregorio pasobra mi no ta dumi. No, pero ayer, ayer ta tin, ta tin un, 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 mi ta lamentá kon aina, pero ta tin algu subi red sosial, mi ta kere den bo direkshon, mi sa ku bo mira aki men komo kristian bo por gaña, lanta falso testimonio, kalumniá, instigá, forma komplòt pa destruí otro, husga otro, libremente for di e tipo di hipok, librami for di tipo di hipókritanan aki. Lastimamente despues un par di minuto e post a wòrdu disparsé. Sí. Minister, ex minister Manuel a kuminsá ku un kampaña di difamashon kontra mi persona. Kaminda e ta trata di usa e echo ku mi ta un kreyente, un kristian, pa e bati mi kuné. Ku mi ta haña lamentabel, mi ta haña baho. Pasobra el a purba hasié ku mi mes, anto mas trete. Mas trete riba telefòn, mi di ku ne mustra mi unda mi a kalumia unda mi a gaña. Mi di ku ne tur loke mi a bisa ta pará den un rapòrt di parlamento. Ma ku emoshon mi a mand'é p'e. Mi di ku ne ta aki pretu riba blanku, henter parlamento vota pro. Anto mi ta haña yamer. Bon ku bo a bis'é Javier, so ami no tabata bai enfoká riba e tema ei, mi ta papia hopi general, pero mi ta haña hopi lamentabel ku señor Manuel ta purba di no focus riba issue. E sinta bai riba issue. E ta purba di enfoká riba mi, purba daña mi nòmber, purba dal sla bou di faha. Anto bo sa, Javier, mi ta para kara na laira tras di tur loke mi a bisa. Anto ora el a purba aserká ami, m'a par'é, el a purba laga Minister President bin tira un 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 jab asina den mi direkshon. P'esei tamba papia kuenti kreyente despues ku el a papia ku señor Manuel. M'a par'é públikamente. Anto awor señor Manuel a bai Facebook kuné, anto el a kit'é. Mi ta kontento ku el a kit'é, pero mi ta kontento ku bo ta bis'é tambe. Ya tur hende for por mira kon kada ken ta hasi nan trabou. Ami sí no ta purba bai riba tema personal. Mi por bisa hopi kos, Javier. Anto esei mi a bisa señor Manuel tambe, Break me de bek niet open. Please. Pasobra ta hopi kos mi sa. Bon, ami tin screenshot di e post, maña djes dos soort i. Pero ami tambe no maña, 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 mi tambe haña basta rato di docente. Mi tambe a haña e, e, e post ei trempan. Anto, señor Manuel, please, tene cuenta, ami ta profesional i serio den forma ku mi ta hasi mi trabou, ken por fabor no hasi e tipo di kosnan. Ami no ta bai nan ku bo, ami si ta bisa, mi nan ku bo, pero por fabor, break me de bek niet open, pasobra ta hopi kos mi sa, anto ta dominá mi, ta dominá mi mesun semper, pasobra mi ta kreyente kristian, ma keda hopi stret den forma ku mi ta hasi politika. Ban, Mane ta manda mi su beta kere sinta tawa programa ku neki. Ban, ban wak bek un rato. Unda abo, bisa na comienzo na october bo di ban e prome carta. Sí. E, e, e prome carta, mi ta corda e tempo e a bini un reunion di parlamento, tur ta corda e tempo e ta a bati señor Osepa cu señor Marcelina. Sí. Nan a bati, nan a bai um, publico ke tema ei, mm -hmm. Ana Maria Poleta. Mi ta corda Ana Maria mm -hmm. tamba papia hopi abri riba e tema ei, riba e tema di Cas di Corsou, ami menos. Um, E problema ta tantu, ta bon pa mi bai un tiki patras, mi ta papia di struktura semper, Javier, i kiko ta parti dje problema di Kas di Kòrsou? Problema di Kas di Kòrsou ta ku e trahadónan no tin nada di protekshon. No ta asina ku nan tin un sindikato manera aki na Kòrsou. Kon e ta funshoná? Kas di Kòrsou ta haña un landsbesluit, un, na mi un akuerdo di gobièrnu di Kòrsou pa e tuma hende den servisio. Pero nan no ta bira ámtenar. Nan ta haña un kontrato segun lei hulandes. Nan ta drenta servisio sí, pero di a base di un kontrato hulandes. A base di lei hulandes, pero nan ta haña, nan mi pone esaki aki, nan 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 posishon laboral ta wòrdu reglá konforme LMA. LMA, ok. Kèmen kiko ta sosodé? No ta asina ku tin un, anto ántes semper e kos aki ta e problema prinsipal di Kas di Kòrsou. Esaki ta e problema prinsipal. El a ripití un par di biaha. No ta seka señor Manuel so. Kèmen di ki ta pasa? Nan ta den servisio di Kas di Kòrsou, anto generalmente e direktor di Kas di Kòrsou ta atendé ku e parti di personal. Personal. Human resource manager, pero director di Cas di Kòrsou. Ta bin un gef mene ori, e ta haña hende den servisio, e ta traha ku nan. Den e kaso di señor Manuel ora el a drenta, a No, pero, pero wak rato inana, wak rato inana. Ke men ta nifiká ku e e trahadó, e semi-ambtenaar of contractant ku nan ta wòrdu yamá ei, ta kai bou di e direktor òf e ta kai bou di e hefmen? Esei ta e problema, Javier, ku no tin un, na mi us'é asina, un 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 struktura di protekshon delineá. Anto ki ta sosodé e ora ei? E trahadó ku no tin un hende ke por bisa, Ey, mi ta duna kuenta i rason, por ehèmpel, na mi hefe di servisio, ku ta e direktor, e minister plenipotensiario tin tur poder pa e hasi loke e ke hasi ku e trahadónan. Anto nan no tin protekshon. Paso kiko ta sosodé? Ora e minister plenipotensiario no ta di akuerdo ku e trahadó, e ta mand'ele, anto loke ta sosodiendo awor aki, as we speak, e siman aki, despues ku minister plenipotensiario a baha den Kas di Kòrsou, ofertanan pa aseptá nos kita bo for di trabou. Ta bai rònt. E koe bo bo hasié ku un ámtenar, pasobra e ta kai bou di protekshon di LMA. E tin un sindikato ta defendé. E tin un hefe di servisio. Tin ku kana un prosedura promé ku bo kita un ámtenar for di trabou. Na kas di Kòrsou no ta asina, pasobra nan ta un kontraktant. Pero ken ta firma e kontrakt ei pa manda òf e deal ei pa mand'é pa e trahadó? Gevolmachtigde minister. Pero e no ta gevolmachtigde minister mas. Korekto, pero nan bisa ku e ta funshoná normal. Ok. No, a juist. Sí, sí, sí. E ora ei ta e direktor di Kas di Kòrsou. Awor, Ok, awor. ok, ok. Ki ta pasa? Normal e ora ei, e deal ei, e gevolmachtigde minister ta firm'é. Ok. Pero eigenlijk, un bia mas, e contrato ta worde será cu Gobierno di Corsou. E Gobierno di Corsou ta dueño di trabou, pero ta machtige gevolmachtige minister pa firma p'e. Un contrato a base di Nederlands recht, caminda LMA su condicionnan laboral ta conta. Pero un bia mas, tin un sindicato afo pa defende e trahadonan aki manera tin aki na Corsou. E minister plenipotenciario tin contacto directo cu e trahadornan, e ta haci loke ke, e no ta de acuerdo, e ta ofrece contra de persona aki pa mi kita bo for e trabou, etcetera, etcetera, manera cualke compania priva. Anto esey ta e problema. Si bo draai Cas di Corsou manera un, na mi amele, un instituto gubernamental cu ta loke e ta, bo tin hefe di servicio, minister di mi minister ta bay, pero e organisacion ta draai cu profesionalnan lo ta diferente. Pero Gevolmachtig minister ta yega, e ta kuminsá kore ku un kantidat di trahadó for di Kas Kòrsou. For di dia señor Manuel a drenta e grupo ei, segun mi ta tin dieskuater trahadó ku ta e formatie di Kas di Kòrsou, sigur shete di nan a bai. Sí, el a kore ku shofùr, el a kore ku komunikasiemedewerker, el a kore ku baliemedewerker, el a kore ku finansiële medewerker, el a kore ku. Ke men un shete. HR a bini a kore kuné. Sí. For dje tempu e a kuminsá ku ya nan ta tin konfiansa etsetera etsetera. Anto un bia mas mi tabata voor voorgrond ei den den e fase ei. Otronan tabata e periodo ei. A bisa ya ta ta koe hende di otro partido. Ta hendenan ku Partido para tuma den servicio shana. Ta hendenan cu ta den servicio di Cas di Kòrsou tambe. Minister plenipotenciario di Partido Par, señor Si, e chauffeur ta hefmen tabata tabata Pueblo Soberano a a bin cu einan. Si mi ta equivoca e comunicatie Precies. Tambe Pueblo Soberano a bin cu einan. Correcto. Foi tempo di señor Malferin Wiels. Exactamente. Si, si, si. Exactamente. No, e comunicatie mi ta para bin cune. Anto e bali medewerkers ku mi tambe tabata bou di wiels ku mi ta no tabata hendenan ku tabata dos dia i denan si. Exactamente. I mean, un ta hendenan politikamente of door di par benu. Ta hendenan ku ta tin hopi tempu kaba, anto a keda. Ben kiko a sosodé? A kuminsá kore ku un kandidat dje nan. Si kumi sinku dirèkt den un bia, despues al final di la kuenta kasi shete. Ke menshonan mitar dje organisashon wòrdu kore kuné, tuma hende nobo. Tur hende sa a bin parlamento un bia mas. E trahadónan manda karta parlamento, e no yega pa parlamentarionan sa. Señor Manuel a bin parlamento, el a defendé su mes, e kos a bai drumi. Te ku aña pasá a bol'é lanta. Ta bula un pida. Bo ta kòrda so bo a menshoná ku Sheldry ku ku Gwendel tabata e dosnan ku a huntu ku Ana Maria. Korekto. Nan ta tin ta hasi un programa online. Eksaktamente. E ideanan ta tin kosnan ku a a a bai bin despues nan segun mi tabata un palabra malu ku nan a usa i nan despues a manera kos Presis. hala atras pasobra ta bosnan ta buskando e manera Eksaktamente. su kabes. Anto mi ta kere, anto mi ta papia duna honor na bèrdat. Tur loke ta sosediendo awor aki, práktikamente meskos ku sosedi. Solamente ta un grupo di otro hende, anto mi ta usa esaki palabranan ku señor Pisas a bisa, ta mesun hendenan ku Hefmen a trese den e lugá, a sosodé mesun kos ku nan. Ke men di mesun kos ku Hefmen aktual a hasi ku e trahadónan ku ta tin e tempu ei, binti binti unu, binti binti dos, ta bolbe sosodé ku e trahadónan nobo ku e mes a trese idenan pa traha. Ke men di un bia mas e trahadónan ku ta drenta idenan nan no tin protekshon. Anto mi ta bisa esaki Javier pasobra ami ta pensa semper kon solushoná kon pa evitá pa kos sosodé den futuro. E problema ta ku si bo laga e manera ta funshoná ora lanta un gèfmen ku bini na mi mi ta midi mi palabranan pero mi ta papia skèrpi pa hende komprondé. Anto mi no ta bisa esaki di señor Manuel please komprondé mi hopi bon. No trahadónan di kas di kòrsou no por ta dependé di ki beis un gèfmen lanta kuné. Si abo en gef men kabe bon, nan ta wòrdu trata bon. Si abo en gef men su kabe ta bon, nan ta wòrdu dislons tur forma. Esei ta e realidat di kas di Kòrsou ku ta sosodé. E señor Manuel a yega, mi ta bis'el, pasobra ora nos papia kon nos tin ku mira futuro, p'e ku nan aki no sosodé mas, mester yega na un forma pa protehá trahadónan di kas di Kòrsou. Di forma ku nan no ta na merset di partido polítiko i gef men dependé ku ki beis nan lanta for di kama. Esei ta e problema awor aki. Wow. E ta bai asina leu ku asta ora pone direktor, pasobra tene kuenta ku despues di tur e bombòshi a manda den kas aki señor Prins, mi ta nombra nomber, dikon pa hende komprondé ku ora mi papia di señor Prins ka manera e direktor di Kas di Kòrsou no ta, na holandes nan ta bisa este ta bes, no ta ken ku ta. Ta ex minister plenipotenciario na Washington. Sí. A bira, um, um, kon mi bisa, secretario general di MEO. Sí. Despues a bai bira director di Cas di Kòrsou na Hulanda. Mm -hmm. Bou di señor Manuel. Despues ke kore ku kandidat di trahadó, el a dura tres luna. Desde e tres luna e ta langdurig ziekte awe na kas. Sí, e tin dos pa tres aña, algo así. Exactamente. Si mi no ta equivoca, si mi, si mi file ta ok, segun mi mei aki ta su ultimo luna ke por ta den ziektewet. E tin ku bin. Ke men di pa hende komprondé, eh, ku loke a sosodé por sierto no ta ku eso, a sosodé ku varios di trahadónan den Kas di Kòrsou, e grupo nobo tambe. Grupo bieu tambe, ora señor Manuel yega, di repente nan ta mèldu ziek, nan Pero por para, para rato ke ta na direkteur, Korekto. Spliká un rato kon ta funshoná den gobièrnu. Paso den un un empresa privá, kaminda ama traha semper òf kasi semper, kon por tin tres direktor nombrá den kas di Kòrsou, anto esun ta mal, esun no ta no mag di ehersitá, despues ta bole, despues te hasta tuma un mas. Kon kon e koi ta bai? Eksaktamente, ku ta kos ku simplemente no por. Pasobra e ta mustra bo si ku no ta atendendo ku e problema. E problema ta ku bo tin un hefmen ku niun direktor praktikamente no por traha kuné. Wak, por sosodé den gobièrnu, mane un kaso ku ami konosé tambe ku ta paresido tabata kaso di por ehèmpel prizòn ántes. Kaminda tin un direktor, ta tin segun mi dos direktor nombrá, tin diskushon asina, despues mester bin nombra un direktor nobo, promé ku esun sali for di servisio, kèt kos ku por sosodé den gobièrnu. Den un kompania privá generalmente no, Pero den gobierno pa sustento, pero ki bo ta hasi? Bo ta benoem un director ad interim, AI, p'e por funciona of bo ta funciona cu waarnemend. Pero den caso aki ta tin varios waarnemend director den cas di Corsou. Mi no ta nombra nomber, no nombra di señor Prins, señor Prins a wordo formalmente benoemd. Un di nan tabata un dje personanan cu a bay for di Corsou einanan, cu ora el a habri boca cuestiona cierto cosnan cu Geertman tabata hasi, el a wordo manda bek. Ta un dje hendenan ka traha un rapòrt manda pa señor Pisas i ta papia febrüari binti binti sinku. Despues vários rapòrt kaba. Paso, Javier, no ta e promé bia ku. ku señor Pisas ta na altura kiko ta sosodé na Kas di Kòrsou. No, no. E último bia tabata yanüari ku a pasa aña pasá promé ku elekshon, anto ora ku Extra yam'é el a bisa Extra ku mi ta den kampaña ora aki, mi no tin tempu pa tende esaki. Eksaktamente. Ke men di esei tabata un dje último bianan, pasobra promé ku esei ta tin sigur tres bia ta tin rapòrtnan ofisial ku a wòrdu traha riba e tema di Kas di Kòrsou na Cuenca nan Delachi, pero esun di yanüari, febrüari 2025 el a wòrdu. Ora bo tin tantu director asina pone nan ta ken ta paga nan ta bosnan paki belasting ningun paga tur asina kos. Exactamente. Placa di belasting di pueblo di Kòrsou ta paga nan. Ora ke kore ku nan ku ta bai abogado ta placa di belasting di pueblo di Kòrsou ta paga e abogado ei pa asina kore ku trahadónan ofresé nan deal a base di lei hulandes etcetera etcetera. Hasi ta hasi i deshasí na kas di Kòrsou manera. Nan ta manda un profesional por ehèmpel di Kòrsou ayanan e profesional ta tuma nota ku hey tin kos iregular ta tuma lugá E ta purba intervení pa protehá, e ta bisa, E tempu ei a kuminsá òf a sigui e kuestionamentu di kosnan iregular asta kastigabel, korupshon. Pasobra e profeshonal aki ku a bin fi Kòrsou a bai, el a tuma nota komo direktor, e tin ku firma faktura. Anto e ta firma faktura, ta komprendé ku fakturanan ta haltu, apnormal, kon mi mi ta pagando e sènnan aki? Anto el a bai investigá. El a ataka e kompania, bisa e kompania, Expliká mi ta kiba mi hasi. Ta resultá ku e kompania ta kobra koko nan no hasi, nan supostamente tin ku hasi den futuro ku nunka no hasi. Anto el a traha, manda, bisa Hefmen den kombersashon, bai atendé ku e kompania, di ku no, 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 kambia bo faktura. Loke bo a hasi ta loke mi ta paga. Anto enanan El a kuminsá sospechá ku ta tin kobramentu dimas na Kas di Kòrsou. E no a sospechá ni bisa ku Hefmen tabata involukrá, pero sí el a konstatá no eso, nan tabata un grupo di trahadó ku ta tin kobramentu dimas ku Kas di Kòrsou ta paga dimas. Nan di ora ei, mi ta mi deber komo direktor pa protehá Kas di Kòrsou. Si Kas di Kòrsou ta paga dimas, mi ta komprendé ku Hefmen no tin bista riba konai, ami komo direktor sí un ta wele. El a bai, el a drenta diskushon. Di ripiente el haña app di Hefmen ta puntr'é ta kita bisa kuné. Absolutamente no, e koki ta Esei ta normal. promé ku Grefir a manda pidi detayesnan? Danki Dios pa kòrda mi riba esei, Javier. Paso Grifir a kuminsá pidi detayesnan for di novèmber 2022. Wou. Men ta tres aña práktikamente pasa sin ku Anto nos ta Hefmen a nan kontestá. ami splik'é un ratu Tin un ex parlamentario, e no ta no ta den politica mas, cu ta un bon amigo di mi, anto ta na Hulanda aki na bia nos ta topa, anto e guy aki ta cana gejochtas, anto e guy aki no sa haci uso di transporte di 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 cas di Corsou, e guy aki ta coge su trein, coge su tram, coge su bus, coge su taxi, pero mi a comprende cu den factura nan su nomber ta bin dilanti. Ta tin nomber ta bin dilanti di parlamentario cu no ni bay Hulanda, Javier. Kemendi. Anto esaki ta bon pa mi bisa, pasobra Hefmen a a a a a purba bati mi, bisa mi mi ta lanta falso testimonio. Mi ke, mi ta bai einan prome ku mi bai bek na e kuestion di tramite di kas, pasobra mi ta bai na e parti parlamento. Foi november 2022 ta pidiendo Hefmen manda mi fakturanan pa hende komprende noshonan kiko ta sosode. Parlamento ta duna Kas di Kòrsou chèns pa nan por boek taksi, boek hotèl, paga vip etsetera etsetera. Nan ta hasié, anto parlamento ta paga nan. Pero no ta parlamento tin un organo ku ta paga, ta financiën ta paga. Ken kiko tabata sosodé ku nan tabata manda na mi bisa esaki declaraties, financiën, financiën ta paga. Pero e declaraties nan no ta bin parlamento pa parlamento kontrolá nan pa financiën paga promé. Oh, ken ta bai direct financiën. Juist, ken parlamento por kontrolá. Mi tin dos factura aki, mi por manda na financiën. Bo a komprendé? Precies. Ke men e ora ei, Parlamento ku a kuminsá sinti ku ei tin konta kuadra kinan a kuminsá pidi dokumento pa nan por kontrolá promé ku finansia ta paga. A bisa nan si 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 nan ta bin. For di novèmber 2022 nan no a bin. E fakturanan e nan a pidi no solamente deklarashon pero faktura, faktura dje taksi, faktura i vep pa nan por konkluí ke loke finansia na paga pa parlamento, so sèn di parlamento finansia ta paga kuné, ta kuadra, na mi ku ehèmpel, 50.000 florin. Tin 50.000 florin di faktura, tin 50 florin di deklaratie 50.000 na Kas di Kòrsou, pero tin faktura di 50.000 florin ku ta sostené e deklaratie ku a bini ei. Anto a resulta ku no, Javier. Ora e dokumentonan ku Hefmen a tarda tres aña pa buska, p'esei mi ta bira di malu ora mi tende men pres bisa ku a duna Hefmen un siman p'e bai buska prueba paso ta akus'ele. Tres aña e ta tin p'e buska prueba, no a buska prueba. Tres aña. Ora el a manda e dokumentonan, segun mi, yüli òf ta ougùstus 2025, Parlamento su Departamento di Finansa kue e fakturanan bai kontrolá nan. Anto resultá, manera bo a bisa, e den a kobra pa parlamentario ku no bai Hulanda. Rara. E den 40% di di deklarashonnan over di 2022, Kas di Kòrsou no por a hustifiká nan. 40%. 40%. 40%. 39.8 pa mi ta mas spesífiko. Dje fondonan ka bai Deklarashon, Parlamento ta paga, Kas di Kòrsou no por a bin ku faktura pa splika nan. So kiko tabata next paso e ora ei? Ok. E dokumentonan ei ami for di yüli a pidi nan na presidente di Parlamento, no a duna mi nan. Yüli ki aña? Yüli. 2025. 25, Paso ok. ami si a tuma nota ku ta tin bai bin kaminda trahadónan mes a bisa ku tin problema ku fakturamentu muchu altu. Ke ora mi tene kuenta mi tende ku parlamento ta pidiendo faktura, parlamento no ta hañando faktura. Mi wowo ta abri, mi orea ta kumpli fluit, muchu muchu abogado. Si trahadónan ta bisa bo, mi ta ripará ku tin dealnan ku ta paga hende di mas sèn, anto mi sa unda e verschil ta bai, pero e no ta hustifiká. Anto mi ta tende ku parlamento tin tres aña ta pidiendo dokumento sin pone nan, mi oreanan ta lanta para. Ya. Ke mi a kuminsá pidi e dokumentonan ei na presidente di parlamento. A sali mi ta kòrda un komunikado di prensa di bisando no e koki di nada ber ku kos ilegal, ta simplemente dokumento pa sera yara i kenen. Javier, ba wak e moshon di 2025, konklushon ta ku si tabatin kos ilegal. E tempu ei a bisa ku no. En fin, Ora e dokumentonan a drenta, ku mi a keda pidi, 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 no a duna mi nan. Ke men ke sosodé ku den presupuesto mi ta sufisiente bei, mi ta sinta warda mi momento, no ke presidente di parlamento a primintí mi vários bes ke ta kontestá mi, no a kontestá mi, den presupuesto mi a puntra Minpres, ku ta responsabel pa kasi kos. E ora e tin ku kontestá mi. Anto e ora e duna mi inzage, anto e ora mi a mira e rapòrt ku parlamento a traha for di òktober. Tur e Parlamento. Parlamento tra? Departamento Financiero di Parlamento, ora el a haña documentonan di Cas di Kòrsou, el a studia nan, anto el a yega na cierto constatacionnan. Anto e rapport ei a duna Parlamento inzage den dje. Ke ora mi bisa e e cosnan ke a constata, no ta Quincy Girigoor a constata nan, ta e Departamento Pero Financiero. dikon bo tin haña inzage rapport i bo no por hañ'el pasobra parlamentario bo ta rapporta pa Parlamento ta? A dun'é ter inzage e momento ei. El a wòrdu traha for di òktober, desèmber a laga e ter inzage pa parlamentarionan, m'a hasi mi trabou, m'a zi en, anto m'a mira un bia mas, e den tin pará ku tin taksi por ehèmpel ta kobra pa seis ora di trabou, siendo ta dos ret na traha. El a el a tira. Aver, abo, meskos ku mi mester a skucha e grabashonnan ei di kòmbersashonnan ku taksista kaminda taksista ta bisa, si a drenta deal ku mi pa mi kobra mas tantu, anto e verschil mi ta repartí ku Hefmen. No ta Quincy Girigory a bisa, ma skuch'é, señor Pieters a bis'é públikamente na televishon. M'a skucha e grabashon mi tambe. Ke ami no ta gaña niun hende. Loke m'a skucha mi ta papia. Trahadónan, ora m'a bai bèk, ta presis básikamente loke trahadónan, esun ku a bin fi Kòrsou, ku ta direktor, ku a hasi e investigashon huntu ku algun trahadó, a bin tuma nota. Pasobra ora el a bisa e e e kompania ei, bo ta kobrando di mas, el a verwagt ku Hefmen ta bisa, bo danki pa e trabou ku bo ta hasi, bo ta protehá nos tur. Hefmen a manda app zundr'é a bis'é stòp. Wow. Ma mira e app nan, Javier. E kos ku bo ta hasi no ta usual, niun kaminda no hasi el. Anto e risuon a habri hanchu, e di bon, kiko ta pasando? Anto e ora ei e a manda informá Minister Presidente. Pasobra a kuminsá e ora ei e ta sinti a kuminsá yag riba dje pasobra el a deskubrí kos ku e ta tin mag di deskubrí klaramente. Pasobra el a kuminsá hasi fuera bisa mi no ta paga te ora tal i tal, mi no ta paga tal i tal parti, mi no ta paga. Anto e ora ei ora el a sinti ku e ku a bòltu kontra dje el a hisa karta manda Minister President Pisas. Tel Minister President Pisas no a kontest'é. E trahadó ei, na lugá di protegé, a hisié mand'é bèk Kòrsou. Esei a sosodé. Esei ta e realidat. Hechos. Facts. Pero, pero despues di esei tòg Minister President mes a manda un otro hende Hulanda pa bin bin traha un rapòrt mas p'e. Pero warda ratu, Javier, pasobra esei ta e hende. Pero nos tin ku bisa ku promé ku esei ta tin trahadó di Kòrsou ku a bin Kòrsou sinta papia ku Minister President. Práktikamente yora, bisa kiko ta sosodiendo. Anto minister presidente di kuné kon kon e palabra ta? Ban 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 trankil, ban ban. Tempo sosegá. Abli? Ban sosegá, korekto? Tempo sosegá. Tempo sosegá, nos ta atendé ku ki den su e kampaña. Kampaña pasa, a bolbe papia. Ban sosegá. Nada a sosodé. Desde amje tambe nan a sinta ku hende na dat. Exactamente, exactamente. Ke men di un bia mas ora mi bisa ku minister presidente tabata sa promé ku e rapòrt ka bai yanüari 2025 ei ta tin mas rapòrt ofisial ku minister presidente a risibí. Ken ta sa bon bon ki ta tumando lugá na Kas di Kòrsou. E no hasi nada. A manda trahadó di Kòrsou bai atendé ku un departamento di Kas di Kòrsou. E trahadó ei a bini Mi ke bisa yorá, pero ta stroba strob'é di funshoná. Despues a bin resultá ku a pone trahadónan riba non-aktif. A kuminsá kore ku trahadónan. HR medewerker a bai kas. Nos ta awor aki na e di dos grupo ku a drenta. Esun esun ku Hefman mes a bin kuné. Awor mi mes a bin kuné. Mi ke bisa si no ku den e grupo ei ta tin hende ku a yuda Hefman kore ku e grupo promé tambe. Korekto. Esei tambe ta un eror. Juist. Anto esaki mi ke pa hende komprondé no. Pasobra tin hende ta bisa ta politica Girigori ta bisa kuné. Komprendé bon. Ami a saka un karta dja website kaminda mi a pidi minister president Dos pregunta. stop, korekto, stop proseso di kita trahadónan for di trabou te ora investigashon ta kla. Pasobra no por ta asina ei ku un trahadó ta saka su kara e ta bisa, M'a yora, m'a papia, no ke skucha, no ke da mi nada otro ku basha bou públikamente, bo ta kit'é fo'i trabou. No ta protegé, pero ta kit'é fo'i trabou. Anto mi ta bisa, No por. Pero Javier, ma aba splika, bo mes a splika, ku tin di nan ta hendenan ku a yuda kore ku e grupo promé. Ami no ta bezig ta defendé e hendenan aki pasobra ta mi hendenan. Esei mi ke hasi hopi kla. E nan ke yega Cuba, paso, paso, paso den mi buskamentu di informashon nan a disi, pero ta, ta Quincy a ta yudando e trahadónan eidenan. Na mi bisa esaki, tur loke a sosodé ami tin niks mee te maken kuné. Nada mi no tin deber. Un ta hende ku mi konosé personalmente, un ta amigu di mi. Shonnan ta, na mi bisa esaki anto mi por bis'é por tene en kuenta. Hendenan di MFK mes. Ta hendenan ku gef men a trese den. Minister president a bis'é públikamente, ta su mes hendenan. Pero ami no ta wak kua polo polítiko hende tin, mi ta wak Pa nos a protehá Pa nos a protehá Kas di Kòrsou i tambe te asta e Hefmen mes, anto ami sigur lo a deseá inmensamente. Na mi bisa un kos ku normalmente bo no ta bis'el, pero na mi bisa ku ama lòi pa e Hefmen a drenta MFK. Na e mes aki sintá el a yama mi 2021, el ta den otro partido, e kere bai MFK, mi a yama un hende den MFK, nan di ku bo kabes ta bon, mi di ku no, bo gai ta yòn, mi no gai chèns, ami ta esun ku a lòi pa e den. Ami ke mi sa, mi sa for di su karera di komienso, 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 komienso kon e kosnan a kana. Pero segun ami un dje fayonan garafal tabata i nan nan anto e ta e ta un un kaminda hopi teklish pero abo tabata minister mi por te asta bisa bosnan ku minister Hato, minister Van Eydoorn sigur ti dosnan ka bisa no ban e direkshon ei esta di nombra famia pone famia hunto ku bo ideanan famia ku Aspiracion, Quincy, e cos mas malo cu politiconan por haci no, ta coge hende cu aspiracion politico asina medewerker, nan conseheronan, pasobra nan ta sòru pa nan mes, toch? Anto, bo sa, mi ta, mi, un bia mas, mi ta, e pidanan aki mi ta fo, pasobra ami no tin nada ke ber, ami ta wak simplemente hechos cu mi tin mi dilanti. Anto, como di bo, ami tambe conoce señor Manuel hopi tempo, anto e sa tambe. For di su diesinku, dieseis aña mi konosé señor Manuel. Ke ami ta un djendenan ke el a papia kuné pidi konseho na inisio dje kos aki. Ora a kuminsá ku tur e proseso kontra e trahadónan, el a papia ku mi. Ami a bis'é, Carlson, buska draagvlak. No buska kore ku trahadónan. No krea resistensia. Pasobra, komo nan i bon, si bo ke hasi kambio, okey. Pero promé grupo di hende ku bo tin ku konvensé di direkshon ku bo tin ku bai ta bo trahadónan. No bai krea bon bòshi bou di nan. Splika nan bo vishon ta bo ke bai. No deskonfiá nan, kore ku nan. Esei ta kòmbersashon di ami ku señor Manuel. E públikamente tambe. Vários bia nos a papia. Pero e no a tende. Esei ta realidat. E no a tende. Anto el a bin ku su propio hendenan. Anto al final di la kuenta hasi mesun kos. Esaki sí mi por bisa. Ku den di dos fase aki no ta asuntu di korementu ku trahadó so ta tin. Ka pone HR kore ku HR ora HR a bisa mi no ta di akuerdo ku e direkshon ku sta toma. A bini aserka akusashonnan di korupshon. E asuntu di fakturanan, e asuntu di faktura di Parlamento a bini despues. Un dia mas, dokumentonan a drenta yüli òf ta ougùstùs 2025. Pero promé ku esei kaba, trahadónan a konstatá ku ta tin iregularidat den pago di fakturanan na Kas di Kòrsou. Nan a purba intermediá, purba stòp e kos, na lugá di defendé nan, a kore ku nan, a manda bèk Kòrsou. Ante trahadónan ke informá Minister President, manda henter un karta di ocho página ku splikashon, ku WhatsApp, ku tur kos, Minister President no hasi nèt, nèt nada pa nan. Despues un otro trahadó papia ku Minister President personalmente. Minister President no hasi nèt nèt nada pa e trahadó aki tampoko. E trahadónan a sigui. Anto ke a sosodé? A kuminsá despues represaya kontra e trahadó. Trahadónan ta mèldu zik, a kuminsá proseso pa kita nan for di trabou, a kita HR-medewerker, kita esaki, kita esaya. Esei a sosodé meimei di akusashonnan di korupshon. Anto einan bo por haña ku na final di aña, Señor Peters a sali públikamente, anto el a duna nòmber na e akusashon. Anto el a bisa klaramente ku ta tin dilnan ku tabata sera ku hende pa nan kobra èkstra, anto e èkstra ei ta repartié ku Hefmen. Esei ta palabranan di señor Jordan Peters, no Pero einan, einan el a bisa, el a bisa E mes tabata den esnan ku mester a paga. Exactamente. Ku ta strafbaar ku ensi paso bo ta e parti lei ei. Pa hende komprende kon leu el a bai. El a pone su mes vulnerabel pa wòrdu persiguí penalmente. Nan mi manda palabra di pronto rekuperashon p'e pasobra mi papia kuné siman pasá. E promé tin famia ku a fayesé pero E mes tambe ta tabata malu despues di tur e kosnan aki. Nos a tene pendiente pa entrevistá, pero e no ta por, e no ta bai. Pasobra e tambe tin langdurig ziek, e tambe ta den proseso di di clinch ku trabou. Ke men el a pone su mes asina vulnerabel ku eigenlijk e ta kore risiko di kai será e mes pa korupshon. Pasobra tantu esun ku a proponé korupshon komo esun ku a aseptá korupshon tur dos ta kastigabel. El a bisa, Ami a paga, el a pone prueba di pago, paga señor Manuel Seng Riba dealnan ku mi a haña pa mi traha pa Kas di Kòrsou, pa mi por drenta Kas di Kòrsou. N ta ami, ishonan, ta señor Pieters a bisa públikamente. Lòs for di señor Pieters, otro trahadónan pa ratu kaba ta bisando tin kos ta iregular ta sosodé. Nan no akusá Hefmen, pero ora nan a bai splika kiko, Hefmen a para nan, bisa nan stòp, Kore ku nan. Anto un bia mas, riba su mes, lòs di trahadónan, Parlamento a konstatá ku ta tin kosnan iregular, kaminda ta tin kobramentu pa parlamentarionan ku no bai Hulanda, sumanan eksorbitante pa taksi. Parlamento di su departamento finansiero ta konkluí ku tin chèns ku ta tin pagonan ilegal, onrechtmatig, a wòrdu hasí na Kas di Kòrsou. Esei ta e realidat di asuntu. Esei ta e laf i e maos rondó di e problema na Awor, Kasi. tin, tin un punto mas ku mi ta tende hopi tiki ta wòrdu papiá riba dje. Enton, segun mi te asta ku um, ke tin skondementu dje pida aki ainda. Mi no sa ku boso nan tene. Abo sa ku tin materialnan ku lo mester wòrdu wardá den Kas Kòrsou ku a disparsé. Enton, mi ta referiendo aki nan na schilderijnan shonnan. M'a skibi diferente post riba un joke Van Gogh ke sa, awor boso no ta sabi kon e post ei tabata wòrdu skibí, simplemente ta tin skilderijnan ku lo mester a wòrdu wardá ideanan, anto no ta gèfmen a kue nan. Nos pone esei mes ora tambe, nos mes ta mustra dede riba gèfmen, pero tin kosnan ku a disparsé ideanan ku ense. Kon tin ku bai deal ku e kosnan aki? Nan tambe lo wòrdu investigá den den Algemene Klaro, Rekenkamer? klaro. Anto p'esei, un bia mas, Parlamento a bai di akuerdo, pasobra Parlamento tambe a tuma nota, nan ta skilderij, so tin buki tambe, buki ku a saka for e bibliotek a manda nan. Dus, e punto ta ku mester bin un investigashon riba e maneho finansiero di Kas di Kòrsou. Puru, simpel. Tin kompanianan ku nan nòmber ta wòrdu nombrá. Tin, un bia mas, grabashonnan ku taksista ku ta bai ku ta bai rònt ku ama skucha ku mi propio oreanan. E kosnan aki mester wòrdu investigá. Pero huntu ku esei, Javier, tin petishonnan na Ministerio Públiko pa investigá. Pasobra esei tambe mi ta kere abo mes ta un ka post e karta ka bai di parti di gobernador pa den kaso di señor Pieters. Tur bo alegashonnan a wòrdu mandá Ministerio Públiko. Pero promé ku esei tin karta sèptèmber 2025 ka bai na OM Hulanda i OM Kòrsou pa investigashon penal riba korupshon na Kas di Kòrsou. Pero, pero laga mi bisa mesora tambe pa nos no pensa ku ta kualkier asina ta papia. Dia 14 di novèmber a bini reakshon di parti di RST. riba e kosnan aki pa un djesnan ku a entregá keho, pasobra mi ta tene kuenta ku no tin keho penal entregá, tin keho penal entregá, anto 14 di novèmber RST a reakshoná riba e e e petishon òf e keho aki pa kontakto ku esnan ku a entregá keho. Ke men por bai spera ku e koki por bira un kos maoso pa nos un bes mas. Javier, e kaso aki, e kòmbersashonnan ku RST aki no ta e promé. Ta bis'é, no ta e promé, ta tin mas promé ku esaki tambe. Ke men di, pa hende komprendé ku e kos aki ta grave. E ora ami papia, mi no ta papia pa pret, shonnan. Wak no, mi ke pa hende komprendé ku kas di Kòrsou ta kara di Kòrsou. E ta representá ami, abo, Javier, nos tur na Kòrsou. Wak kiko a sosodé ku Hefmen di Aruba? Kakai será wòrdu kondená penalmente. Lamentablemente tur loke mi ta skuchando ta mustra den mesun direkshon pa Hefmen di Kòrsou. Anto, bo sa Javier, mi ke pa bo komprondé, anto esaki mi ke pa hende komprondé. A sali binti 24 un rapòrt, un konseho di Raad van State riba 70 aña statuut. Raad van State ta komparabel ku loke nos konosé komo Raad van Advies di Kòrsou, pa Ministerraad Hulandes, pero huntu ku esei nan ta funshoná komo nan tin un afdeling bestuursrechtspraak ku ta hues tambe, nan ta e parti di konseho den Diskushonnan pa loke ta trata Rijkswet Financieel Toezicht, nan tin rechtersnan pa loke ta trata bestuursrecht, dus ta ekspertonan ku ta duna konseho polítiko na Reinonan tambe. Di kual tin yu Kòrsou tambe den. Kual tin yu Kòrsou tambe den, tur pais por nombra nan hende. Dus no ta ken ku ta, ta un órgano grandísimo na Hulanda. Ora nan skibi nan konseho riba 70 aña statuut, un dje partinan ku tur hende ta lubidá, nan a bisa spesífikamente Sòru pa nombra hefmen kapas n'e posishon. Un di nan konsehonan den kuadro di 70 aña statuut ta nombra gevolmachtigde ministernan kapas di e posishon, pasobra nan ta tuma nota ku paisnan no ta nombra hende kapas. Anto konklushon dje esei ta ku e pais no ta saka tur loke e por saka for e Reino, pasobra e hende sinta einan no tin e kapasidat pa e por lòbi, kòmbersá i saka de lo mehor. Pasobra Kas di Kòrsou shona ta simplemente organisashon di fiesta, organisashon di kos. No, e ta un, bo ta bo ta bo ta un kasi un diplomata ku ta Dal bai ku riba nivel di ministernan. Kora bon ta ku ministernan di Hulanda bo ta sinta, bo ta debatí, bo ta papia, pero huntu ku esei ku representantenan i diplomatanan di tur pais ku tin relashon ku Hulanda pa abri porta. Mi ta super great ku a organisá konferensia aki na Kòrsou. Ta un parti di dje, kos di aploudí. Ora bo papia di kos malu, bo tin ku papia di kos bon tambe, òf kos bon i di kos malu. Tur dos mi ta duna. E konferensia ku a tuma lugá segun mi aña pasá na Kòrsou, tremendo. Pero di otro banda, bo mester por duna cara cu contenido den Rijksministerraad. Paso, bo, pe motibo y ta manda hendenan di calidad, por ehempel, señor Sheldon Sepa, Rijksministerraad, y gefen. Paso bo mester hende cu por representa bo, hende cu por papia, hende cu por lesa documento, analisa. Anto, ora Raad van State bisa bo, Nombra hende ku kapasidat, ta persona ta tuma nota ku e persona ku ta nombrá e momento ei no tin e kapasidat. No ta Quincy Gregory a bisa, Raad van State a bisa, paso e hefmen ta kara di nos tur, shona. P'esei mi ta. E ta lamentá paso ami sigur ta kere ku esnan mas hoben mester haña oportunidatnan. Mi ta te asta riska bisa ku ami a purba bisa e tende ki bira hefmen interino di forma ku bo por kohe eksperensia, pero lastimamente ku e reunion ku e tabata tin ora ku mester a bira ei, kaminda el a hasi un beskòp e tempu ei, bisa ku e ta bira pasobra esei a primintié, el a para riba dje, al final mi ta kontentu tambe ku Pek a duna un hóben e oportunidat aki, pero un bes mas nos ta mira ku ya e e e no a kana manera mester ta, e kos no a kana bon, anto kisas lo mester nombra awor aki un persona di un tiki mas edat, ma komprendé ku ta buskando su fama awor aki. Bishop. Bishop, si. Ok. Mi sa yoi ta nèchi, pero so Bishop ta na kaminda pa Hulanda. Ey, kòrda bin ke kachónan. Ta gusta kachó. Ki tipo kachó tin? Ki tipo kachó tin? Ta gusta kachó. Ta gusta kachó. Ta gusta besta grandi ei. Ah, mi tambe, mi tambe se a puntra. Cuando bin cachorro, nos, nos ta aprecia animal na no bimbo so, bin cachorro tambe. Pero um, mi ta spera cu lo por, e por tener su tranquilidad, seguro que conocimiento de personal como ex sindicalista cu e tin. Correcto. Anto m'a tende un nòmber kai, mi no ta bis'ele, un hende ku mes nando barba ku mi Cuba asina aki tin, posiblemente lo ta bini komo Mi taba tende nòmber, mi taba tende nòmber. No? Si, komo esei si komo un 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 diplomat pa pa ya pa kalma kos. Mi ta kere Si, pero Javier, típiko esnan asina no ta positivo pa Kòrsou. Ami no por hasi nada mas ku aplaudí nan. Wak, Sigur. P'esei mi ta bisa anto ami ta mustra den direkshon di minister president no. So minister president tin ku duna kara si Javier ora un kos ta bon e ta bon, ora e ta malu tambe nos tin ku siña asept'é. Anto esaki tin ora ta mi problema ku sierto fanatikonan di partidonan politiko. Ku nan ta asina siegu ku nan no por separá echos for di sintimentu. Ora un kos ta robes, no robes e ta. Asina simpel. Ku e minister Manuel no tin un kantidat di kos rondó di dje a bai robes, ku kitamento di trahadó, ku akusashonnan, korupshon, no funshonamentu na nivel te ku Raad van State a bisa no. Esnan ta echo. Nos tin ku skucha no i rekonosé. Pasobra si nos no por hasi esaki nos no por krese komo pais. En ta bai pa mi amistat ku e hende, en ta bai pa mi konosementu ku e hende. Aba bisa ku bo tin relashon òf bo konosé e persona, bo a papia kuné. Ami a papia kuné. Pero esei no ta kita ora bini pra un kos ta fout. Mi mester por sali bisa e ta fout. Ama sinta den kas ku so dos bia anochi, anto mi ta bisa, te hasta huntu ku ken? Lo bo imagina bo mes, huntu ku Edsada Valley, sinta duna e konseho e denan. Otro profesional mas di nos, duna e konsehonan ku ey, sta top asina aki. Entonces e e e e trayekto ku ora ku el a kuminsá ku bai duna, net den covid ey, bai duna saku di kosnan pa nos hendenan aya na Hoogvliet. Ami ta esun ku a bemedel pa el haña e kontaktonan ey na Hoogvliet, ke men di e kos a kuminsá tremendo ku bon intenshon tur kos. Lastimamente e kos a kana bai den kompletamente otro direkshon. Anto ya, esaki ta proba si ku ora bo ta bai nombra sierto hendenan bo tin ku nombra hende ku konosementu, anto ami lo bisa duna e hobennan ki chèns pa ta interino pa nan por ku eksperensia. Anto esei ta e punto, Javier. Anto p'esei mi ta bisa trobe, lamentablemente, mesun kos. P'esei mi ta bisa, den e kaso di señor Pisas, ta su responsabilidat. Te ta e politiko responsabel pa Kas di Kòrsou, te ta e lider politiko, prome minister, E no a kubri, e no a guia, e no a tende ora trahadónan a papia kuné, e no a tende ora trahadónan a bin yora serka dje. Anto el a laga kos bai for di man, awor ki kos a bin rementá den su kara. Pasobra Javier, ami si ta bisa bo, mi ta tene mi kurason ora e investigashon penal aki kaba. Mi ta tene mi kurason di kosnan ku ami ta skucha ku mi no ta bai ripití. Mi ta tene mi kurason ora investigashon. Ami ta te hasta deseá por ta un kos robes awor aki pa OM bisa ku no tin sufisiente personal pasobra e bergwensa ta nos ta pas'é aki riba nan. Eksaktamente. Ami ami no ta pidi esei pasobra mi ta kere mester bini dado momento hustisia den beis. Kada ken di ku sinti riba su blarnan di loke hasi, un bia mas, pero no pasobra wak ami si ta lamentá ku ta hopi kaso ultimamente Javier Ta bini keho, Ministerio Publico no ta haci nada of nan ta sali bisa un codice nunca mas nan ta sali, anto e comunidad ta sinti cu no tin husticia. Ta manera cu cierto hendenan no por mishi cu nan den e pais aki. Mi ta dabo un ehempel, anto pa bon of pa malo, caso di señora Dorothy Pieters Janga, binti 22, Ministerio Publico a sali anuncia cu a bini keho. Abo sa ke parece ke? No. Nunca mas. Creen te awe, ki comunidad tin cu comprende? Señora Pieter Sianga ta culpabel of e no ta culpabel? E ta sospechoso of e no ta sospechoso? Haci cos cabe ki ta e firman. Si e no ta sospechoso, bisa e no ta sospechoso. Nos a investiga, no tin prueba of e ta inocente. E ora su nomber a wordo limpia pa sigui cu su bida, toch? Anto esaki ta mi problema cu cada be cu bin keho, cu Ministerio Publico ta bisa si, CPR mesun kos, binti 22, te awe nada. Nada no ta sosodé, ta keda lastra nòmber di hende. Si un hende ta kulpabel, ser'é. Lag'é sinta riba su blarnan. Anto si e no ta, sali bisa ku e no ta, kaba diskushon. Pasobra den e komunidat aki ta keda lastra ku nòmber di hende tin ora inkorekto. Mi ta dabo un ehèmpel di un hende ku su nòmber a keda wòrdu lastrá kuné años. Señor Wilson, Wilsu, Cadel Wilsu. Ah, sí, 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 sí. Ku tabata sospechoso de kaso di Helmin Wilson asesinato. Wak ami sa kiko el a hasi no hasi. Al final a resulta ku no tin prueba, sali bisa e homu no ta sospechoso mas. Punto. E homu a keda segun mi kuantu aña, Javier? Dies aña komo sospechoso. Oh, ami tin, ami ta bai mita mi ke wak un tòg un tiki den bo direkshon aki nan Quincy pasobra Bo ta parlamentario, mi no sa ku bo ta den komishon di Rijks, si bo ta den komishon di Rijks. Dia di mi amigu Calmes. Ta komishon a duna opdracht pa bai hasi keho. Kiko ta warda pa e biaha ki trobe komishon duna opdracht e ora ei? Ami tampoko no ta komprendé. Un bia mas, shonnan. Señor Calmes a wòrdu akusá di falsifikashon di dokumento. Den e kaso aki, tur loke a bini di departamento finansiero di Parlamento ta bisa a kobra pa hende ku no bai Hulanda. Ta falsifikashon di dokumento, tòg? Sí, tòg. Bo a bisa ku mi a paga kos pa Javier Gras, so Javier Gras a bin Hulanda, a resultá Javier Gras no a bin Hulanda, pero bo a kobra sí. Un ta falsifikashon di dokumento? Ke men di kiko? Dikon? Dikon? Anto a tarda tres aña skonde e dokumentonan ei. Ora saka nan esaki ta konklushon. Dikon di desi señor Calmes sí mester a entregá keho? Anto den e kaso aki no entregá keho. Un ta lei pa un, lei pa tur. En realidat, señor Calmes no ta parti dje komunidat aki, meskos ku señor Manuel, un hoben meskos ku señor Manuel, sí tòg a skohe pa hasié i nan. Mi ta bai mas leu. Ora señor Pisa sali bisa, sí, pero duna mas duna un chèns pa bai un siman a trabou p'e kaba di kohe papel i buska prueba p'e defendé su mes. Javier, no, nos tur sa i señor Pisas tambe sa ku tin keho entregá i petishon pa investigashon kontra dje. Si e karta di gobernador ei ku abo tin, bo ta kere señor Pisas un tine? Gobernador ta hefe di gobièrnu. E señor Pisas sa bon bon. Tòg el a mand'é, sabiendo ku tin akusashon di korupshon den su kontra. E tambe a tende señor Pieters papia. E tambe a haña e karta di trahadónan for di yanüari 2025. Sa ku mester tin investigashon kanando i nan kontra señor Manuel, ta mand'é kasi Kòrsou tòg. Keme un hende ku ta wòrdu akusá, mi ke bisa dor di Ministerio Públiko, mi ke bisa ta sospechoso, sufisiente hurista, pero hende ta akus'é, trahadónan di Kòrsou, vários, ta akus'é di korupshon, bo ta mand'é plaatsdelict despues ku el a baha, bai hasi loke bo ke tres dia largu. Anto bo ta un ex polis? Kon ta posibel, Javier? Bo ta dun'é tur oportunidat p'e kore delete tur prueba ku bo delete. Un dje kosnan ku señor Manuel a wòrdu akusá di dje no dor di Quincy Grigori, dor di trahadónan, ta ku e tabata drenta inbox di trahadó i delete mail. Sí, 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 sí. Ta dun'é chèns p'e hasi tur kos ku e hasi. Kon, kon, kon nos ta? A duna Silvani e oportunidat ei? Un dje promé hendenan ku el a, el a aim riba dje tabata esun ku a hasi IT den Kas di Kòrsou e tempu ai. Korekto, korekto. Sí, sí, ento el a tuma su Bendishonnan, mes, ègt. Bo su sa, mes ki ora mi amigu ta pa hasi kansa di trabou. papia ki kos, dje kosnan aki, pero mi ke pa hende komprondé, Javier, ku e asuntu di Kas di Kòrsou ta hopi serio. Awor, Grave, ban. anto mi ta deal kuné stret ta. Sí. Ban pa solushon. Mi ta kere Nelson su komentario ta unu ideal. Si Quincy Girigorio mester la sinta huntu ku un grupo i traha un profil pa e hefmen ku nos mester, e hende komo hefmen. Kiko abo lo bisa esaki nos tin ku hinka den e profil aki? Ok, mi ta kere mester ta un hende ku un profil di diplomat. Mester ta un profil di negosiashon. Pues pa esei e mester di un grado di eksperensia. Pasobra e ta bai, nos tur sa ku tur kaminda na mundu no, ta relashon ta trese resultado. Di Hulanda sigur. Abo konosé Hulanda, Javier? Sí, sí, Nos sí, tur sa ku ora bo ta deal ku hulandes, no? Kòrda bon, ta den Reino, ku Rijksministerraad e tin ku atendé ku polítikonan hulandes. Bo no ta logra nada den reunion. Bo ta logra tur kos den kòfi, den lunch. Relashon. Esei ta loke Hefmen su trabou prinsipal ta. Lòbi, relashon, kontakto. E nan mester tin eksperensia ku e kos ei. Anto pa bo logra relashon, bo mester por pone un rèspèt. Kende mester por respetá bo? Bo mester tin un CV, bo mester tin un eksperensia. E ta nifiká ku bo mester tin sinkuenta aña. Pasobra nan mi bisa esaki aki, no? Anto mi mi ta kue ami komo ehèmpel, no pasobra ami ta pretendé ku mi ta masha kos. Plis komprendé mi hopi bon. Mi a bira minister ku 37 aña, hoben mi tambe. Pero ora mi a drenta mi promé JVO, e tempu ei, minister Bos di Hulanda a bin tira un kuikens den mi direkshon ku enti Maria José, ma ku e su propio dokumento dale kuné bèk den su kar. Dale kuné. Dikon mi tin ku bisa belastingbetaler hulandes ku mi ta pone Maria José hasi tal na Kòrsou? Mi di ku bo ta bisa belasting hulandes, belastingbetaler hulandes ku abo pone bo firma tras di un kontrakt, anto e kontrakt ta bisa esaki, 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 esaya. Anto te kaminda mi sa, e hulandes, e belastingbetaler ta respeta kontrakt. Ata e kontrakt aki. Sint Maarten a bin bin gradisí mi. Aruba a bin bin gradisí mi. Nan di ku mi, Minister, porfin un hende mas a para señor Stef Blok. Nechi. Pasobra mi a siña negoshá den mi trabou komo abogado. Kamendi, bo por ta hóben, pero bo tin eksperensia di negosiashon i dil ku hende i gana rèspèt. Anto, esei ta loke bo mester tin den un profil asina. Huntu kuné, bo tin ku separá su responsabilidat for di responsabilidat di ámtenar. Mester tin un HR òf un direktor ku ta responsabel pa e parti di personal. Bo no por laga gèfmen ta mishi i mete nan. E trahadónan mester tin un sindikato ta representá nan. AZ mester ta e organisashon responsabel pa nan. Paso nan ta ámtenar maske nan ta riba kontrakt. So tur kontrakt kontraktá na Kòrsou ta wòrdu protehá dor di un sindikato. Nan no. Bo no por laga tur gèfmen bin drenta, sali, move, hasi loke ke ku trahadónan. Mester protehá nan. Bo tin ku sòru pa tin un konsehero hurídiko ku ku eksperensia einanan. Bo mester tin ku sòru pa tin un marketing eksperto na drechi einanan. Pasobra ku ta un kos ku señor Manuel a hasi por sierto bon. Bo mester por bende bo trabou, hende mester por komprendé ke bo ta bezig ku. Dus esei ta parti dje profil ku ami lo tin, un hende ku tin relashon òf por krea relashon, un hende ku tin un estatura, nan ta yam'el na spañó, un status ku por dwing af rèspèt, pero tambe tin e parti personal ku por hasi. Enton, p'e motibu ei, e nòmber ku nos a tende ei, Javier, ami a aplaudí ora mi a tend'é. Pasobra un persona ku tin tur e kosnan aki por hasi un bon trabou. Sí, e tin eksperensia, e ta dominá idioma, e tin top, sí, sí. Eksaktamente. Ojalá, ojalá. Ademas, un ta un ta miembro di partido par ke típiko nan hasi. Nan bisa asina ta, pero e ta bai pa Kòrsou. E ta bai pa Bon, ta depende kua gobièrnu ta sinta hende ki ta move. Ke mene hende ki ta miembro di un partido. E ta ta riba lista hopi tempu pasá. Na mi na mi mama nan su gai tiki dia nan a present'é riba lista den kura di su partido nan a presentá riba un container para nan a presentá. E partido e tempo ei. A mi ta keda ketu. Ok, esei ta, esei ta duidelijk. Mi ta spera ku mi, mi sa ku mi tin ku bisa ni Pisas, pasobra segun ami hopi dje kosnan aki ta otronan den partido ta atendiendo nan. Anto Pisas ta djis call the shot. Dje mi spera nan atende e kos aki ku e, bo sa, e profesionalismo nesesario. Mi ta spera e biaha aki sí, tin ku usa e nomber awor aki, skucha di presidente di partido. Ora ku e duna un konseho, paso 2021 el a duna konseho kaba, despues e bia ki si skucha di dje ora e duna konseho, anto evitá ku internamente mas tantu posibel tin hende ta bai rabia ku otro den MFK paso ta tal hende ta bai, despues bo ta bai tende ku hende ta miembro, hende ta kiko, hende ta kiko. Tene e kos bon paso Kòrsou mester bai dilanti ku e nombramentu di un gèfmin. Un gèfmin mester por habri tapijt kòrá pa hendenan por kana yega porta di Kòrsou kuné. Entre e asuntu di refineria aki, E hefmen anterior, mi ke sa mi tin e potrèt ainda, e potrèt ta un potrèt ku mi no ke saka for djaki den nan a teki. E hefmen anterior tabata parti di e team aki. Bo ta kòrda e team aki? Exactamente. Wak kuantu, wak kuantu kara di peso tin den e team aki ku a bin purba e tempu aya aki na Hulanda pa nos. Ke men di, nos mester di tal forma ku nos ta haña hende ku realmente tin e peso nesesario pa por deal kuné akinan. I Tòg tambe un tiki amikal pa hasi kosnan sosial ku ta importante. Eksaktamente. No, pasobra e ta e porta di entrada pa tuyu Kòrsou tambe no la. Si, korekto, korekto, korekto. Wak, bo sa, señor Comenencia un bia ten ke tabata gèfmen. Ami tin e suerte ku mi a entrevistá for di Antias mayoria gèfmen òf di mi tempu ta bini, ma Comenencia, señor ku ta di Sint Maarten ei, Señor Haseth, Karen Haseth. Si, mi a entrevistá mayoria di nan un òf otro forma, sea aki na òf na Kòrsou. Begina por llama entrevisté un bia grabele pa pa televishon pa meinta trempan anto pasele dia prome di januari prome di juli tanten ke e ta yegando Hulanda dia ei ke men di pero señor Comenense siña mi di komi no pero pero kiko kas di Kòrsou kas di Antias ta nifiká pa yunan di Kòrsou na Hulanda a yega Hulanda fresku fresku bo bisa mi ke tende ku ta trapa yunan di Kòrsou di komi no. Komo hèf mi mi tin na di hasi pa yu Kòrsou aki na Hulanda. Mi tarea ta pa atendé ku yu Kòrsounan na Kòrsou. Mi tarea ta pa ta e kontakto di Minister President, Emily e tempu ei, di Kòrsou aki na Hulanda. E yu Kòrsou bibá aki na Hulanda ta burger di Hulanda, e tin ku atendé ku e Minister President òf e Minister di wat dan ook di Hulanda. Pero esei no ta kita ku Kas di Kòrsou tin un taki sosial tambe ku ta sierto kosnan. Anto, segun ami, atraves di tempu, Dor ku kapasidat ta bin ta baha, a ku e taki sosial ei tene muchu duru. Baba a splik'é perfektamente, Javier. Pasobra no tin e kapasidat pa hasi e trabou prinsipal, a ku e tene un par di kos leuk, anto yena, hasi komo si fuera esei ta e trabou. Anto, sa kuantu kos nos a pèrdè di gana pa ku Reino, pa ku Europa. riba temanan ku gegeven por un ròl. Abo mes a mustra un portrèt awor ei, mi ke pa hende mira i pasa dor dje portrèt. Nan ta mira hendenan ku tin negoshi grandi na Kòrsou awor aki. Wak e bon, wak e bon. Kantidat di trayektonan, Living Lab. Eksaktamente. Wak ke me SG di VVRP por ei riba nan. Eksaktamente. Anto bo ta mira kuantu proyektonan tin andando awor aki. Ka sali ficha aki. A kuminsá riba e potret aki, tempu dje potret. Good, sí. Bo sa ki mi ke mi ke chea ku bo promé ku nos finalisá e tema aki. Um, um, kon ta ku e kas, e kas di kas di Badhuisweg unu, edifisio ku tabata Kas di Kòrsou ántes ei, kiko a para? El a keda di Nos, el a wòrdu restorá, pasobra tin plan di restorá. Kon a parti ki koe? Abo sa? Segun mi keda di nos, pasobra segun mi e benta a wòrdu teruggedraaid despues di tur e rapòrtnan ku a bendele hopi bou di su balor, etcetera. Segun mi e benta a wòrdu teruggedraaid, mi segun mi nada no a sosodé ku e edifisio ei, Javier. Unless bo bin sorprendé mi ku el a wòrdu bendé yu en un sa último tempu. Segun mi tampoko. Segun mi eerlijk tampoko, pasobra tin ku bin parlamento. Ta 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 di gobierno di Kòrsou e ta. Mi ta spera no ta kua mi kos no ta kapitaalvernietiging atrobe. No ta hasiendo nada kuné. Segun mi ta tin un tempu asta papia mi ta kòrda ku ta tin hendenan a kibra drenta den dje korekto kraken e tempu ei biba den dje ku tur kon ai. Dus mi ta kòrda algu asina un par di tempu pasá. Mi ta spera ku atendé kuné pa no ta kapitaalvernietiging. So mi ta kere ku si nos no ta us'é lo ta lo ta un un edifisio ideal ku nos pinga nos studiantenan aden. Korekto. Hopi kos bo basi ku e. Por ta próksimo hefment por bai por bai enfoká un tiki den e direkshon ei pa pone nos studiantenan den e lugar. Anto nan mi bisa kinan tambe no, mi a menshoná su nòmber awor ati, mi tin hopi aña sin òf un par di aña sin dje pero Edsara Valley a traha un un plan ku lo tabata ideal pa e pantan aki. El a duna e hefment aki tambe pero lastimamente e gobièrnu no kere atendé kuné anto nan a pone Nan a pone plan ei un banda tambe. Quincy, awor sigur mi nos por sera e capítulo di di Cas di Kòrsou aki. E ta e ta e ta hasi bo skoudernan mende poko pisá ora ku bo tin ku deal ku e konan aki. Mi ta bisa bo hopi eerlijk, sí. Hopi, hopi eerlijk. E ta e ta hasi bo skoudernan pisá, anto bo no ta gana nada otro ku no ta enemigu, lamentablemente, riba e kos aki. Pero bo tin ku hasi bo trabou. Bo tin ku hasi kara na laira i bo ta hasi el. Pasobra ta temanan ku bo mester atendé. Su integridat ta importante, si no nos ta keda pegá di e pais aki. Sí. Mi ke mencioná ta asina ki Cuba ku refineria, Venezuela, nos a haña, probablemente nos lo a haña crudo den siman tras di lomba aki. Parlamento, unda bosan rol ta den e kos aki? Kiko bosan sa di e crudo aki? Ta crudo ku a bin legal? Ta crudo ku a bin di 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 ku ok di Maduro òf ta di Trump el a bini? Nos tin OFAC license awor aki sí? Ki ki bosan sa awor aki pa nos? Osea, no tin mi ta hari tin ora no, paso na mi bisa esaki. Minister President bisa esaki, segun mi tin manera suerte pushi, ne ta bisa como joke. Pero paso e ta pone mi corda e prome bia cu a bay para hunto cu sindicatonan na Bullenbaai e nan a ricibi barco cu petroli, por eso e resulta cu ta petroli contrabandia ku hende a kai será na Venezuela p'e ku tur e típikonan asina. Nan mi bisa asina aki, despues di loke a sosodé na Venezuela a bini un kambio. E presidente nobo a disidí di bai hasi negoshi ku Merka, anto komo tal lógikamente Kòrsou a sòru di posishoná su mes. Mi tin ku bisa bon, hè, pasobra Bo no por hasi nada otro ku mi aki. Mi no ta kuestioná señor Pisas. Mi bisa nan ampliamente. Mi por asta aplaudí señor Pisas, pasobra bo no por hasi nada otro ku posishoná bo mes pa bo ta e banda korekto pará, pa ora kos kambia bo tin benefisio pa bo pueblo. Esei ta señor Pisas su ròl. Bo tin relashon ku Venezuela, relashon ku e gobièrnu anterior tambe lógikamente, pasobra bo ta deal ku tur gobièrnu, pero pa ora kos kambia bo ta pará e banda korekto. Si el a hasi, Despues ku ta tin desaster hasi ku e tema di refineria, awor aki entretantu mi ta komprendé ku tin un ròl pa almasenahe ku Tubeis, esta RDK, por tuma petroli for di Venezuela den e kaso aki anto pasa pa Merka. Segun mi Tubeis semper ta tin un OFAC license pa por ricibi petroli for di Venezuela y traspasa. Segun mi, nan ta tin un OFAC license tur tempo, e tabata limita, pero nan ta tin un. Mi no ta consi, Si konsiente ku a bini un overlijstens nobo awor aki, pero segun mi semper nan ta tin un overlijst pa un periodo, nan por a risibí kon tal nan no paga e gobièrnu venezolano e tempu ei, kon tal sèn no bai den direkshon di gobièrnu venezolano e tempu ei. Anto awor aki dos barku entretantu, segun señor Pisas deklará djaweps den parlamento a drenta ku petroli ku tin ku por almasená pa bai Merka. Mi ta kere esaki ta duna oportunidat pa vooral Bullenbaai pa e negoshinan mi bisa esaki di almasenahe. Almasenahe, si. Por ta limitá asta e negoshi di blending por tin oportunidat. Meskos mi a bisa tambe e periodo di Javier, ami no tin nada kontra, mi ta haña positivo ku a disidí di bisa shonan e asuntu di rafiná ei pasado a pasa por olvido, nos ta bai enfoká riba otro área ku ta almasenahe i blending. Mi a bisa tambe mi ta kontra ku a skohe Vigor pa hasiele, Oryx, mi a bin haña rason atrobe. Pasobra Javier, tur hende sa ku den e dosheinan aki Tur loke m'a papia a resultá bèrdat. Mi tin e grabashonnan di tempu den reunion di Vigor, m'a bisa nan no tin kapasidat, ta RDK su hendenan ta usa dikon no ta laga Curoil òf Kòrsou mes hasié. A bai ku e idea di Chonky, so mi ta keda kòrda tur hende, Chonky a lanta Curaçao Fuel Farms. Señor Cooper a sali deklará periodo ei ka kore kuné pasobra na lugá di buska hende pa habri refineria pa rafiná, el a bai traha riba plan B ku ta blending ku storage. A kore kuné pa e motibu ei ku segun nan el a lanta e kompania aki sin gobièrnu tabata sa. A kore kuné, kue su idea, bendé, mi ta yam'é bendé, mi nan mi bisa klaramente, mi no ta bisa ku a Haña sèn p'e idea seka Oryx. No, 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 mi ta kla. Mi ta usa bendé den sentido ku ta un idea di Chonky a bai drenta deal ku Oryx, siendo por a laga un kompania di Kòrsou hasiele. M'a bisa Curoil por. Señor Cooper a chèrche tempu di señor Sentje, pasobra señor Sentje tambe bisa ku Curoil por. Di Blenchi. Chèrche di Blenchi, awe Curoil ta hasiendo mesun kos na Boneiru. Blenchi a bisa tòg? Ata ki ròl ta hasi na Boneiru ku Bopec? Anto nos haña palu seka vigor, anto awor aki nos mes ke ban hasiele tòg na Bullenbaai, ku posiblemente Emmastad. Ma puntra Minister President djaweps ei den Parlamento, e di shona wak, Rafinahe e koe eigenlik a pasa por olvido, e kantidat di sèn ku bo mester pa bo por pone refineria i rafiná ta entre en bisa, pero ami ta kòrda bon bon kiko señor Los Chonky Delanoy, mesun ku señor Newton, tempe ta atrapa señor Delanoy a bisa nos. So mi ta ripará un diferensia si fundamental tempu señor Newton trapa trapa Chonky Delanoy ku awor aki. Ke mesun meneer ku ta tin promé ku Chonky ta tin un mas promé ku Chonky. Sindicato na pone presión na Puerto Fuerte, ku bo esnan pa kore kuné. Um, kweme, uh, uh, eh, eh. Pudiendo olvidar su nombre. Cuarto, no. Um, no, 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 no. Uh, sorry, sorry. Sorry, dus a mi ta bon de mi sa ta ken. Pero avisa simplemente shonanta entre 1 pa 3 miljard dollar. Que men 3, 1 mil milla, miljoen dollar of 3 mil miljoen dollar entre suma na e mester pa e refineria e por rafiná segun normanan internacional. Anto esei señor Pisas a bisa awoki, Kòrsou tine, un tin yunchi kompanianan riba mesa ku tine, anto yah, por ta un kompania multinational ta bisa tine, pero di otro banda ora bo tende di e kòmbersashonnan ku Trump a hiba ku kompanianan merikano, nan a bisa shonnan, nos no tin e miliardesnan pa bai invertí ni den Venezuela pa saka petrolinan, ke men di lubidá ku ta bai invertí e miliardesnan i Kòrsou. Kèn loke ami ta premirá skuchando e kòmbersashonnan aki ta ku ta bai bini un posibilidat nobo pa Bullenbaai. Anto ku ta semper tabata asina Javier, pasobra bo tur sa ku fo'i CPR ta Bullenbaai nan ta ke. Vigor ta Bullenbaai e ta ke. Bullenbaai ta e e e e galiña ku ta pone webi oro, anto ta purba pusha Emmastad den dje. Mi ta kòrda ora mi a lesa e kontrakt di Vigor, lesa no, Ma e informashon, m'a bisa klaramente ku e asuntu di tres aña ei pa bai hasi investigashon ku nan a yam'el economical studies, m'a bis'é den parlamento, ta simplemente kumpra tempu pa bisa, m'a bin ku investigashon ta ta resultá ku mi no por hasi nada ku e refineria. M'a bisa. Klaramente. M'a bisa, marka mi palabra, esei ta sosodé, dicho hecho, esei a sosodé. Tur hende ku ta mira realidatnan dilanti ta sa fu e trempan ku e deal ku Vigor ei tabata gewoon bakoba pa kue makaku. Nada mas. E koi no a funshoná, Vigor úniko kos ku nan tabata ke tabata bel bai pa nan traha plaka kuné mesun kos ku CPR, dicho hecho, Esei a resultá, anto awe ata nos Awor hopi gobierno mes ke E petróleo ke yega aki, e ta di, e ta di Tubase, RDK, e ta di Vigor, e ta di, di ken e No, ta? e ta almacenahe, ke men mi ta asumí ke ta di Venezuela, sea di PDVSA òf kualke otro kompanianan Ken ei. a almacená pa nan? Ken, ken, ken? Awor ki Tubase ta almacená, ke men Tubase ta e kompania ku ta manehando No, e Vigor petróleo. no tin nada ke ber ku e petróleo aki. No, korekto. Ok. Nan ta djis tuma e petroli, anto pasele e e doño dje petroli ka almasené na Kòrsou, despues ta sakele. Anto ta paga pa almasenahe. Pa tantu barí, tantu tanki e ta paga pa e tempu ku e petroli ta pará ei den. Ok. Na mi puntra bo esaki no, pasobra ami ta bisa bo realmente mi a mi a kansa di refineria, mi a kansa di henter lokualnan ku ta pasando aki for di e tempu ku nos a diskutí, no djawor aki, mi ta bai wak bèk for di tempu ku Errol Cova tabata minister di ekonomia, kuminsá la bai Venezuela ku eis, ku diskushon, al final shonnan no e no a resultá mas pa komunidat i nos tin tantu aña ta drai sin dje. Quincy, no ta ora tòg pa nos realmente pensa riba un otro opshon pa den Amistadnan? 100%, Jorge. Anto, anto mi ke pone esaki, pasobra esaki ta e úniko ku tin riba mesa, ku ta nos amigunan di Green Town, pero bo por yam'é kualke otro un town ku bo ke, pero no ta ora pa pone algu otro einanan? Un bia mas, ami ta full di akuerdo, esei ta loke mi a bisa tambe. Pa e motibu ei mi a splika mas e Minister Presidente a pregunta ei kla den Parlamento. El a mustra ku pa e parti di almasenahe tin posibilidatnan. Ami ta mira e chèns ku e refineria ei ta bai habri praktikamente nulo. E realidat ta, Javier, fo'i 2018 e refineria ei no a rafina petroli. For di 2014 no tin mantenshon. E lugá ei tin entretantu 12 aña ta hasi sin mantenshon. E no por bai rafiná. E invershonnan ku tin ku bai den ta asina grandi ku shonnan nos tin ku rekonosé, anto bisa ki vishon i ki direkshon nos ta bai ku Amistad diferente. Ami no ta bisa ta Green Town, mi sa ku tin un par di plan ku eigenlik ta basa nan mes riba mesun kos. Un parti bibienda, un parti desaroyo di energia, un parti akuátiko, un parti tur tipo di negoshi ku ta loke p'esei nan kambia nòmber di Situ Base. Pa bini ku kosnan green, berde etcetera etcetera ke eigenlijk green town, no green town, un ta importante kita e nomber. E intencion ta, e realidad ta nos mester bai un vision diferente ku Emma sta i nos mester tin suficiente kurashi pa bisa shonnan it's over. Ban enfoká. Por ta masha bon pa bin un refineria chikitu einan, pero nos tur sa gobierno, nos mester sa claramente, si tin ku bai inverti den un refineria no, kua hende bai ta hisa ku a pone awor aki aña 2026 mei mei pais? Nan ta pone na Belém bai tòg. Tur report ta bisa bo mesun kos. Ke men di bisa nos mes e realidat, shonan refineria den sentro di siudat e koi ta un prime location. No mas pa futuro di Kòrsou, si tin ku bin konstrukshon di refineria, ba hasié na Bullenbaai, por ta un refineria chikitu, pa hasi whatever, pero no na Emmastad, ba ku un vishon diferente ku haf di Kòrsou. Na mi usa palabra aki, si nos tabata stima e pais, pasobra e kos aki tabata lokual ku fi tempu di Guangdong Zhenrong tabata riba mesa. Fo'i dje tempu ei. Korekto. Ke mi nos por tabata kanando hopi mas leu awor di aki kaba. Exactamente. Anto bo sa kita Javier, e problema ta ku tin miedu di bisa e bèrdat na Kòrsou. Nos politika tabata no ke mantené trahadónan bij de hand. Bisa nan no ta para serele, no, nos si ta bie pa bosan, nos si ta sia bie pa bosan. Nan ta bo tras, nan ta vota pa bo, nan ta sostené bo, sindikato ta sali bisa e gobièrnu aki si ta hasiendo nan bèst. Siendo e sindikato tambe sa bon bon ku nacho konta bèrdat. Pero nan a skohe banda polítiko, esei ta e realidat. Anto ta keda gaña hende, no, no, e ta habri, e ta habri, e ta habri, e ta habri. Siendo si nos a duna Chonky no a chèns di traha riba su plan, awe nos ta hopi mas aleu ta bai kaba. Shonnan mester rekonosé ku no tin futuro pa refineria na Emmastad. Esei no ta nifiká ku no por tin futuro pa un refineria chikitu na Kòrsou. Mi ta bisa esei, pero no den bo sentro di siudat den un prime location. Ban ku un vishon real. E trahadónan ei ku ta dependiente kaba, nos usa ta 200 piko hende tin ta traha einan. 200 piko hende. Nan por traha na Bullenbaai, hasi loke tin ku hasi enanan, pero Emma Stationnan mester bin un vishon diferente pa desaroy'é ku ta benefisiá Kòrsou. Si nos a kuminsá años pasá, awe nos ta kanando dilanti kaba, pasobra tin trabou pa tur hende enanan, pa desaroyo, pa whatever ku bo tin ku bini enanan. Nos mester ta eerlijk, bisa hende den nan kara, esaki ta e futuro, esaki ta e vishon. Anto ami ta kere Años pasá sindikatonan a pidi pa bini un plataforma, un diálogo nashonal riba e tema di refineria. Pasobra bo no por hasi e tema aki un tema di un partido polítiko mas. E no ta. Sí, no ta asina Manera mas. bo a bisa ta djes piko aña tur partido polítiko a purba. Niun logra habri refineria. Ban pa un vishon ku ta wòrdu kargá dor di tur hende. Dor di parlamento, dor di sindikato, dor di Curoil, dor di Aqualectra, dor di tur e Pero kompanianan, tin un kos tur ku stakeholders nashonal. tin un kos ku segun mi parlamentonan di turno faya kuné drástikamente. Segun mi tabata bou di Rhuggenaath a pasa un moshon ku kada kuater luna ta duna un update na parlamento riba asuntunan di buskamentu un partner stratégiko pa refineria. Niun hende, ni Rhuggenaath ni Pisas, niun hende no a kumpli ku e kos ei. No, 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 no. Rhuggenaath a kumpli kuné. Kada kuater Mooi luna? Rhuggenaath el a pasa. El a pasa segun mi 2016 òf ta 2013. Un di dos. Si e ta 2016 òf ta 2013. Pa tur kwartal gobièrnu bin parlamento duna kuenta di esun. Rhuggenaath a hasié. Señor Pisas no a hasié. Segun mi señor Pisas a bin parlamento por ta kuater bia den kuater aña riba e tema di refineria. Rhuggenaath sí a tene su mes ta e moshon ei. Ok. E ta bin maske pa bisa shona no tin nada nobo, etcetera, etcetera, pasobra esei ta loke parlamento bai de akuerdo kuné. Ok, ami e koe mi ta sinti falta di dje kaminda ku komunidat ta haña su update unda nos ta, pasobra loke ta pasando awor aki ta ku bo no ta tene nada, despues ta lanta un kompania nobo, despues bo ta tene ku tal i tal amigu a bira consulta asina unda, despues bo ta haña ku ta move aki, move ya, anto e kos ta manera kos ku Ban tene ku ke abrí pa nos por sigui kome, pa sierto hende sigui kome, primu, tio, ken, ken, ken sigui, sigui kome den e kos aki. Anto, e koki ta yunga manera tin ku kaba si. Klaro. Anto kontraktnan ta sigui drai, kontrakt pa limpiesa di tereno ta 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 keda 700 mil eldo pa aña, ta tin 30 i piko trahadó ta traha awor, kita seis trahadó mes 700 piko mil eldo pa aña pa limpiesa di un di un tereno ku no ta wòrdu limpiá tampoko. Esei ta realidat, ta keda traha plaka riba boi nomber di tur base RDK, siendo nada no ta sosode. Anto ora nos, wak, nan ta bisa awa ku para ta bomba. Esei ta realidat ku e tema di refineria aki. Ku sinceramente mi tambe kansa, bo tende Javier, mi ta papia riba dje pero ta parti importante, ta un dje assetnan di mas importante ku e pais aki tin, pero nos mester kap dermei ban un fiha un vishon nashonal, ban e direkshon. Ta asina ei tin awe nos ekonomia ta kresiendo. Esei ta realidat. Tin un vishon di for di tempu di eilandgebied ku a bini un plan nashonal pa turismo ku tur minister, sindikat, diputado tur a keda traha den mesun direkshon ku awe nos ta yega kresementu. Dikon nos no por hasi mesun kos riba e tema aki tambe? Hasi un tema no politiko, un plan di desaroyo ku tur hende ta di akuerdo kuné, tur hende ku bin ta mantené nan mes e plannan i nos no ta hasié un speelbal politiko pa nos kor kuné i tene hende kontentu. Mi ke finalisá riba kòrtiku riba e tema di SOB. 27 yanüari por fin bosnan tin reunion riba SOB. Lástimamente sigur nèt den siman i tumba. Dus mi ta spera tur hende ta tin e energia Ta nesesario. puntra mi mes si ta lástimamente òf konsientemente. Sí, sí, mi ta spera tur hende. Anto, anto mi ta te asta pensando kaba kuantu siman di lo pidi pa kontestá e e preguntanan Nèt promé ku karnaval. Sí, kon bo ta, kon bo ta, kon boso ta prepará pa e reunion aki? Kiko lo ta e partinan importante di e reunion aki? Um, Mi, mi ta, mane bo sa di mi, Javier, ami ta bai riba hecho, struktura, tin hopi redu riba ku SOB a paga faktura di influencersnan durante tempu di kampaña. Ami no ta esei ta mi focus. Ami, mi, mi preokupashon ta esaki. Mi konosé vários trahadó di SOB. Mi preokupashon ta esaki. Pa ami e organisashon a pèrdè guia. Mi ta bisa un palabra di ku mi a bisa a pèrdè streenhoord. Momento ku un organisashon manera SOB tuma asina tantu aktividat di gobièrnu kontra nan statutonan, anto mas aleu nombra práktikamente konsehero polítiko, bo a pèrdè streenhoord kiko bo. Bo no por kontrolá gobièrnu anto bo mes tin konsehero polítiko den kabinet di minister nombrá. Bo a pèrdè tur independensia, bo a pèrdè tur kredibilidat. Anto bo kuminsá haña trabou trabou, bo por ta kon profeshonal ku bo ke, Pero momento ku bo pèrdè e liña skèrpi di bo trabou, bo a pèrdè kredibilidat komo órgano. Anto segun esei ta pasando ku SOB. Tin hopi kos ku SOB ta hasiendo último añanan ku no ta di akuerdo ku nan statutonan. Anto bo bisa mi el a sosodé promé, pero el a krese enormemente. Den presupuesto Charles a menshoná abo mes komo minister ku bo lo bo hasi uso di SOB su ekspertisio tambe kontra pago. Sí, klaro. Semper tabata hasi uso di konosementu i ekspertisio di SOB. Hasi uso di ekspertisio di SOB dor di algun kos. Un dje proyektonan ku SOB a hasi pa mi ta e parti di un pèrmit di estadia di trabou. Ku nan a presentá un proyekto kaminda pèrmit di estadia di trabou ta keda kla den dos siman. Huntu ku SOA, Minister Koeiman a bai di akuerdo pa SOA duna e parti di pèrmit di trabou pa gran parti na Ministerio di Hustisia pa e ku e bin kla den dos siman. Un dje proyektonan ku SOB a hasi pa nos. SOB a hasi vários proyekto di ondersteuning. Segun mi e loke SOB ta risibí e tempu ei ta ongeveer shete mion pa aña. Entretanto el a bai 43 mion geveer. Entretanto tin nan tin konsehero polítiko den kabinet, den kabinet polítiko di minister a nombrá. Esei ta e realidat. Ke men di. Nan ta nombrá dor di, dor di, ora bo bisa nombrá ta gobièrnu nombra nan pero nan ta wòrdu pagá dor di SOB. Asina bo ke. Korekto. Den kabinet di minister, kabinet polítiko di minister. Tur kabinetsmedewerker ta kabinet polítiko di minister. Anto momento ku SOB tin hende idenan, Bo a pèrdè tur independensia, tur independensia. Anto huntu ku esei, Raad, kon e bisa, Algemene Rekenkamer ta bisa bo, nan a tuma un kantidat di opdracht kontra nan statutonan. Ilegal. Algemene Rekenkamer no kuense Grigori. Anta mi ta akusá Raad van, sa akusá SOB. Algemene Rekenkamer ta konstaté. Kiko nos por bisa awor? Anto den direkshonnan ami ta bai. Un bia mas, organisashon a tuma asina tantu trabou, a wòrdu alabá, pa mi a pèrdè e vishon, anto komo tal bo ta pèrdè bo kredibilidat komo Nos por nos por konsiderá ku e kos aki a kuminsá bai direkshon A mi bisa kontrali na e promé opdracht di traha un un plan di gobernashon pa gobièrnu, pasobra ta sede lokual ku a pasa 2021. Eksaktamente. SOB a traha plan di gobernashon pa gobièrnu. Ya einan nan kaba. Bo ta bisa mi, pasobra bou di nos komo bon, SOB yuda den evaluá plan di gobernashon. Pasobra ta bo tarea di control. Sí, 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 sí. Pero bo trae planta como mester evalué. Un bia mas, bo ta perde bo rol. Den bosnan gobernashon, nan a bisa segun mi ku bosnan a kumpli ku sesenta i kiko por shento di bosnan plan. Sí, mi ta kòrda kuantu porsentahe ta ta, pero nan a hasi e parti di control. Pero momento ku abo bai trahele, un bia mas, kon independiente bo por ta? Pasobra ta un un documento polítiko. Pa nombra hende, paga hende ku ta den kabinet polítiko di minister. Shonnan, Bo a pèrdè independensia, bo a pèrdè kredibilidat, a kuminsá tuma opdrachtnan, hopi opdracht kontra statuto dje organisashon. Anto einan un organisashon ku ta suposi kontrolá ta pèrdè nan direkshon, anto nos ta den problema. Anto e ora tin posibilidat di kos ta robes tuma lugá. Anto mi mas ami, mi ta bisa esaki si franko. Te awor aki, ami a tende hopi kos, ami no a mira faktura ku a paga influencer, ku SOB a paga influencer. Mi ta bisa eerlijk. Hopi eerlijk, por ta mi ta bende mi yerba, pero ami no a mira. Mi ta bisa ku entra awor pa 27 mi tin mira, pero te awor aki ami no a mira. Bon, si ami lo a mira, lo a publica nan, ke mene si nos tur sa, ma aki publica te hasta bos. P'e motibu ei tin hende ta puntra mi mes kues, dikon un parti asina trankil para pidi reunion, eh? Para kuestioná. Ami den Komishon Sentral di Presupuesto a puntra Algemene Rekenkamer si nan ta willing pa hasi un investigashon. Ami, Quincy Grigori di par. Nos a firma un petishon pa reunion. Dus mi ke kontrolá Algemene Rekenkamer, so mi ta mi ta M'a bisa kaba mi posishon riba Algemene Rekenkamer, riba riba SOB aki dentro. Mi ke pa bin kontrol. Pero esei no ta nifiká ku mi ta tira ku lodo si no. No. No ta hasi ele, Quincy Gregorio no ta hasi kosnan. Abo tin un idea ta kua ta e ministerio ku mas hasi uso di SOB? Mi ta asumí ku ta finansia. Mi ta asumí ku ta finansia. Segun mi ta tin finansia, bou di finansia ocho mion. Mi ta asumí ku ta finansia. Pero por ta tin otro ministerio ta mas uso di dje, pero mi ta asumí ku ta Financia di su hasi mas uso di SOE. Ku encima plania ku nos lo bai un ora djesinku na nos ora di mei ta bai djadumingu awe bo tin ku bai atende ku mucha nan mi tambe ke drumi pasobra mañana mi ta trempan trabou ta kuminsá. Segun un programa awe hopi kayente nos hopi debemos hasi un programa. tan intensivo asina aki. Mi ta spera ku e tabata un bon klaridat riba e temanan ku nos nos a papia riba dje awe, ku nos hendenan ta komprendé e temanan muchu mas. Mi ta mira si ku den komentarionan tin hopi ménos tegenwerking, hopi hende tabata habrí pa skucha awe i komprendé lokual bo ta splika. Awor ki di ban sinta wak bo tin un verwagt si ku ta be bin loro den bo direkshon, ami mas ainda ke men di verwagt ku un ta tur hende lo ta kontento ku e programa aki. No, no, no. Mi a haña den den siman mi a haña fake profile riba social media ta bisa mi ku nan ta bisa tal di mi, tal di mi, tal di mi. So nan e des ku des, bo sa mi ta hopi kontentu. Mi di hopi tiki ku hende tira lodo riba dje, ta seishen kilo nan ta tira ku tipi payasada nan. Mi a bisa kaba, fo'i ruende tira ku seishen kilo ta mustra mi su falta di kapasidat di komprendementu, ke men di be my guest. Un kos si mi por bisa, hende por a skucha awe, hende ku ta di akuerdo, no ta di akuerdo, gusta mi, no gusta mi, mi ta hasi mi trabou stret, mi ta papia e bèrdat, shonnan. Anto, mi ta kere nos tin ku separá esei si. Bo por ta kualke partido polítiko ku bo ke, ta willing pa mira e bèrdat. Nuen no ta perfekto, ami nunka a focus riba hende, nunka mi a trata di daña nòmber di hende, mi inventá kos riba niun hende, echo esei ta, ma papia riba e realidat, nos mester por separá realidat for di, nan e bisa, amaturismo òf for di for di fanatismo pa nos pais bai dilanti. Al final nos tur ta di Kòrsou, Nos tur ke kos a kana mihó pa Kòrsou. P'e motibu ei nos tur mester ta interesá i preokupá p'e tema, por ehèmpel di kas di Kòrsou tambe, pasobra ta toka nos tur su kara i sigur ami komo parlamentario di Kòrsou. Si nos siña hasi kos ei, separá echos for di fanatismo, nos ta un stap mas leu den adelanto di pais Kòrsou. Anto esei ta loke ami lo sigui para p'e semper i mi bida. Sigur, sigur, sigur. Danki. Anto um, mi ta sigui volg bosan. Ma te hasta bai wak um, of na mi na mi bisi un rato no, kuma pidi pa wak pa mi un rato asina ki konta ku um, viajenan den dianan aki di parlamento, paso mi ta mi ta bezig ta analisa e ultimo añanan aki e biahenan durante periodo di karnaval. Segun e parlamento tin un un standaard ku den periodo di fiesta biahenan ta baha. Anto ora ku periodo di fiesta pasa, avionnan tur ta lanta bai atrobe pa nos por ban traha riba e daggeldvergoeding. Ke mende parlamentarionan bo san watch out pasobra mi ta bin ke sifranan ei pa bo san. Na na mi bisa mi ta gooi di ruta na ta eten segun mi mei mei karnaval segun mi nos nos biahe pa Aruba pa IPCO. Ta organisá na Aruba segun mi ta nèt den fin di simana e karnaval e tai ta tuma lugá. Dus. Sí, anto tin, mi mi por bisa bo nan lié asina ki tin Intertraffic tambe ta bay bini. Korekto, sí. Ta maart próksimo aki, boso ta bay reuní riba esei. Nan mi wak esaki tambe un rato asina ki. Resta manera slow awor aki. Provisión di biahe pa Hulanda relashoná ku Intertraffic, nan esei ta ta bay bin ainda den reunion. Um, a mira un mas basta amplio uh, Parlaméricas. Un rato. On behalf of Parlaméricas Chamber, dia 21, 22, 23 di januari na Chile. Tambe tin un biahe ei pendiente. Mi ta, mi ta bezig ta studia e, e, e datos un poco. Anto mi sa ku tin ai of otro aña, mi ta ben mustra parlamentarionan di turno kon leuk i sabí nan tabata pa ora ku tin tumba, karnaval, tipo di kos asina ei, nan ta baha e, e, e kantidat di biahenan un rato. Bo comprende ke men di nos tin nos tin e kos na bista. Quincy, na mi abo masha danki mes por ta hunto ku nos awe. No, Javier, danki pa e oportunidat pa un kombersashon bien mas manera bo bisa pisá, pero tòg a habrí. I mi ta spera ku oyentenan di tur banda por a saka informashon balioso i siña algu afó di dje. Un bia mas tur hende sa ku nan por lòs di message abo, message ami tambe, maña hopi app, message riba social media, ami ta masha abrí pa nan mi usa e palabra amigu i kontrinkante mi ta papia kuné pasobra nos tur huntu mester logra al final bienestar di Sí, sigun mi sigur den kaso Kòrsou bo a mustra e kos inmensamente, bo no a bo no a para ketu wak ta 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 di kua partido di kiko, bo a kòmbersá ku tur hende ku a bin serka bo. Sigur, Masha sigur. normal. Sigur, sigur. Atrobe ta esei ta mi trabou komo parlamentario, en bes mas mi ta spera hende sa di apresiá esei. Nos falta hopi di krese riba e nivel ei na Kòrsou, separá un bia mas emoshon i fanatismo for di echos, pero mi ta sigui hasi mi parti pasobra mi ta kere mi tin ròl den esei tambe pa komunidat komprondé. Sigur, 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 sigur. Quincy, danki. Te despues. Danki na bo, Javier. Tur kos bon. Chao. So na un programa bisa intensivo, we. Hopi bisa, e no ta. E no ta fácil bui un programa tan intensivo asina aki, anto na mi gradisí Quincy, mi ta kere ku Quincy sigur mi por a kana e programa aki di tal forma ku bo tin ku mantené e profesionalismo pa evitá ku bo ta bo ta mishi ku hende riba ya riba riba kosnan bo sa kon poko personal. Si Nilma mire nos a nos a yam'é yo kaba entre tantu. Pero e no ta fácil, pero mi ta kere nos tin ku hasié. Mi ta mi ta gradisí esnan ku ta kere den nos kapasidat pa hasi esaki inmensamente. Mi ta gradisí esnan ku ta kere den nos neutralidat, pasobra tampoko no ta fácil, bo ta keda hende. Nos ta proba na balansá mas tantu posibel. Na mi yama danki ku MFK su hendenan a kuminsá sali papia, pasobra nos a tin un periodo hopi difísil ku bo ta buska e otro un banda, pero bo no ta haña nan. Tur tabata keda ketu. Tin ta bisa bo, bo ta pone kos di oposishon so. No, bo no ta haña kos di koalishon pa pone. Anto si bo no haña kos di koalishon, bo no por pone. Anto ponel en ta bai. Pero awor aki mi tin ku bisa ku tiki tiki nan ta saliendo, nos ta hañando mas kontakto ku esnan di MFK, nan tambe ta bien aseptando programanan. Mi ta masha kontento mes p'e kos ei, pasobra mi ta kere ku Asina nos por tene e balansa mas tantu posibel. Mi ta te asta bisa kinanan ku mi ta mi tin un apresio inmensamente pa e lider di frakshon di MFK. Mi a tende kon Minister van Nijdoorn a gab'é asina tantu ayera den Tribuna Popular. Mi tambe ta mira e kapasidatnan aki, mi tambe ta mira e desaroyo aki den dje, e forma lié ku e ta moviendo, mi ta kere ku e ta duna ku tòg bo por tin un speransa ku pronto bo sa lo bai tin un tiki mas nivel den Parlamento. Den siman ku a kaba aki mi a skucha un reunion Mi tin ku bisa mi a keda hopi desepshoná. Nèt e parti ku mi mane ku nan ta mane wak ki ora mi subi e ora nan ta bai kuminsá papia ku e kens. Hopi desepshoná den sierto hende su su disertashon den parlamento. E asuntu di hasi kos personalnan ei mester stòp ku nan ku e tema bòltu nan den otro papia kos sin piensa ku manda un mensahe pa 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 presidente mi kende tabata ariba e koi paso dado momento por tuma mes bon ta kiko Kiko tin? Kiko kiko pasa ku nos ta yega na e nivel aki den nos parlamento na Kòrsou? Ban spera ku di kurason nos por yuda pa lift up e nivel aki. E pregunta ku mi a kuminsá kuné, mi ta bai kòrt'el aki ratu, mi ke sa di nos politikonan kiko lo bo deseá pa hende kòrda di bo dia bo no ta ei mas komo un politiko di e mundu aki? Mi ke sa, mi ke tene mas di nan. Bo a tene koense kontest'el, mi ta bai kòrt'el, mi ta bai pon'é riba riba social media despues, pasobra mi ke sa di nos politikonan. Ey, mi ta trahando awor aki, pero mañan ku djis no m'a yega papia ku amigonan den grupo di WhatsApp. Nos ta bisa bibia tempu di, tempu di doktor, tempu di Isa, tempu di kiko, tur e kosnan ey. Shonnan, aki 30 aña no, tempu di ken nos ta bisa? Kua ta e parlamentario, e minister ku aki 30 aña nos lo be keda kòrda? Bo sa puntra bo mes e kos ei? Kua ta e mandatario ku bo ta bisa aki 30 aña, 40 aña, ten ke gai tabata sintá no? Por ta mi barbanan a bira mas blanku e ora ei. Pero ken nos lo be keda kòrda? Wak awor aki ora un sucio ruimmer den parlamento de papia, tur hende ta sinta ketu. Un of dos ta purba na tira poko djap, pero nan djapnan ta kai hopi bou. Enton nos tur ta bisa, pasobra Susi tin hopi experiencia, Susi tin hopi kiko, Susi a studia. Susi konosé e materia. Pero den esnan ka drenta awe, kon nan lo funshoná pa nos por pensa aki tantu tempu? Ken? Kua di nan? Esun ku awe nos ta bisa ku e kensen ta papia noshonan, ke tin 30 aña, 30 i piko aña, no? Aki un par di aña e mester a sinta riba un stul komo mandatario. Kua di nan ta den e direkshon di preparashon ei? Nos ta pensa riba e kosnan ki tin ora? Segun ami ku no, to mi ta kere ku nos politikonan ora nan drenta, nan mester kuminsá pensa riba e kosnan aki. Ami, ayera, m'a app ku un parlamentario, mi di kuné, bo sa mi mira bo ta hasi tal kos, mi ta kere ta bon bo kuminsá hasi tal kos, tal kos, tal kos, tal kos, pa bo desaroyo, pa bo engagement ku hende. Un parlamentario ku mi konosé, un bia mi entrevist'é, mi konosé. M'a dun'é un tip di un kos ei, Anto mi sa ke di ku e tene, anto lo mi sinta mira kon e ta bai kuné, kon e ta bai krese kuné. Paso al final, no barba kabei tambe. Al final, shonan, nos tur ta hasi kos aki paso nos stima e pais, paso nos stima Kòrsou. Nos no ta hasi kos aki paso, anto mi tete hasta bisa nos ta hasié pa sèn, paso e tiki sèn ku Facebook ta paga bo ora bo monetize aki, e koin ta paga ni mi internet pa luna. Ke men di sèn en ta. Kontrali, si bo ta bisa ku mi tin un gana sèn, ma no tin ki sèn pa mi. Pero realmente bo tin otro trabou no ta traha e bandanan, ami tin tres trabou total pa mi por tene kabes riba awa. Anto esaki ta e kos ku mi ta gusta hasi mas, p'esei mi ta hasi el'e. P'esei mi tinga tempu, tin ora tres ora di mardugá un hende ta app mi, un politiko, anto mitad di kuater no ta haña un kontesta. Mi bisa, mi no ta drumi anto, pasobra mi spierta, mi ta tira un bista liye, wak ta ken a app, si ta kos interesante mi ta kontest'el, pasobra mi ta mi ta gusta hinka mi energia den mi pais. Nato Holland, kon ta ku bo? Mi ta volg bo kosnan, bo ta poniendo ari so kompader. Mi ta gosa e forma chistoso, kritiko ku bo ta riba nos hendenan. Tin ora si bo restaurantnan ku bo sinta den i nan ta nan ta nan ta pasa mi forsa un poko. Pero ta otro hende mas ku tambe ta kritiko. Anto shownan kritiko no ta nifiká ku bo ta kontra di e hende. Nos a atendé awe ku Kas di Kòrsou, ma bis'el e mesa ki sinta akinan ta tin otro mesa tin mesa di oki mesa rondó ta tin mesa rèchthoek e tempu akinanan. Den mesa ki sinta ama ku e telefòn yama anto yuda e ex chef Manny pa por a drenta MFK na 2020. Kuater di yanüari 2021 e tabata sinta banda di mi den outo akinan na Hulanda, mi a pasa busk'é, nos a bèsha dos kos bin bèk i kòmbersá. Riba e telefòn di mi el a ser rekonosí ku e lider mayor di MFK Gerrit Schotte. Lástimamente, hopi doló el a hasi un desorden ku e opshon òf e oportunidat ku el a haña di manehá Kas di Kòrsou. Lástimamente. Pasobra ami ta kere den sostené esnan mas yòn ku den ta polítika. Puntra Seferina, puntra Brown Bill, puntra ken ku bo ke den polítika aktualmente òf esnan ku ta te promé tambe. Puntra Monte. Tin ora mi ta gana di kònkle pero mi ta keda share su kosnan, keda sostené. Pasobra mi ta kere den e generashon nobo, mi sinka energia den nan, esnan di mi edat, esnan un tiki mas yòn ku mi, mi sinka energia den nan pa nan por profeshonalisá i kana yega un dia ei riba nan. Mi no ta kere den bati nan kibra. Anto si ami ta tin ku bati kibra kas di Kòrsou, e pakete ku bo a tende awe, ami ta kana kuné riba mi lomba for 2021 bin ariba kuné di informashonnan ku mi sa. Te aña pasá e numa a kuminsá skibi over di skelderij, pero mi sa foi dia ku tur ministernan tabata kinanan, sí, ku ta den presentashon di skelderij, ministernan den e presentashon ei no sa ku skelderij a disparsé despues. Bisti una flus kòrda, boso no kòrda? Ami tin informashonnan for dje tempu ei. Anto no tur kos bo por papia. Komo prensa tin kos ku bo tin ku haña en ka ser warda e momento ideal pa bo papia riba nan. Anto mi ta spera ku Ami bisa esaki serka, esaki ta hopi personal, meskos ku ta regla pa otronan, a regla un kos pa e hoben aki tambe, pa ora ke bai kasa ora aki, pa e tin un trabou pa e traha pa e por sigui kria su famia. Pasobra si esei no ta e kaso, lo tende di mi tambe. Sa komprendé? Si bo ke saka e ultimo detayesnan for di e programa aki, pasobra tin kos mi ta kere ku nos a papia ku no ta tur hende a komprendé. Wak e programa bèk, analisá e programa bon, skucha bon tur kontesta di Quincy, skucha bon tur pregunta, ma duna fecha ku RST tabata involukrá den e kaso aki. Mi ta spera ku nos hendenan komprendé ki direkshon ta bai, anto respetá informashonnan ku nos ta risibí. Respetá, no bay buska pa sa e kos di mas malo ku bo por hasi komo polítiko òf komo simpatisante ta buska pa sa ken ta duna ken informashon. Ami ora un kolega di mi den prensa tin un informashon, so be it, mi ta wak kon mi ta hasi usa su su informashon pa mi krese. Mi no tin buska pa sa ken a duna e informashon. No ta interesá ami ke a duna duna un hende informashon. Pasobra ami sa unda mi kanalnan ta, mi sa unda na unda mi por yega pa mi haña informashon. Mi tin kuater o sinku aña sin papia ku Primer Minister. Ke mi kanalnan ta dje altu, e mi kanalnan ta mas abou. Informashonnan ta yega si. Nos tabata riba refineria tambe. I den tambe tin un par di kos mas ku si e onderzoeknan kana, si OM tin personal pa atendé ku onderzoeknan manera mester ta, tambe tin un par di kos ferfelu pa sali. Anto pa mi finalisá, nos tabata riba SOB. Na mi wak kon mi ta bisa kos aki. Atendementu ku shushi no ta pa Selikor. Selikor ta e kompania nashonal pa atende ku shushi. For di ora nos ta laga otro hende hasi kosnan ku no ta kai den nan tarea, nos ta bai tin problema. Keda kordele, kasi sinku pa dies djanochi, dia 18, pabia na mi suegra awe, la siña awe, mi a bisa kos ei. Atendementu ku shushi ta pa Selikor. Dor ku nos a laga otro hende atendé ku shushi, esei tambe ta bira problema pa nos. Ku e influencers nan ei ta ku e kense ku nan ta asina tur ta pasa riba dje. Kòrda di paga fakturanan ku tin abrí. Na mi lag'é ta kinan nan shona, ma mi sigui bisa kosnan ku por ta ta bai pone ku nan ta bai tin represaya òf reperkushon pa mi mes. Na mi want'é ta kinan nan. Un felis siman pa tur hende. Mañan ku Dios ke, mi ta biba un kòmbersashon ku parlamentario Francis Renny Lawrence. Mi ke mira mesun kantidat di hende ku ta tin awe mañan tambe. Nos ta ban ser rekonosí ku Randy Lawrence mañan ku djis-ki. Mi ke mira mesun kantidat te tin un ora nos a klòk 250 hende ta wak asina, mi ke mira nan trobe. Awe trobe. Ke mi mañan ku djis-ki tambe si haya programa mesun kos òf bo ta e mesun ora, tres or di Kòrsou, ocho or aki di Hulanda, nos ta topa i laga nos bisa chau. Te despues. Pa análisis y opinion, entrevista cu. Pa informa bo den tur tópico, entrevista cu. Objetividad ta nos misión y nos visión. Entrevista cu. Política, farándula, actualidad. Entrevista cu. Honrando bo confianza. Entrevista cu.